Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Pat na sambungan? Fa idzan. Fa idzan la budda lil muridi min isqati jahihi wa ikhmali dzikrihi wa firarihi an mawadhi'i ishtiharihi wa ta'atihi umuran mubahatan tasqutuhu min a'yunin nas, tusqituhu min a'yunin nas, ka qissatis sa'ih alladzi sami'a bihi maliku zamani, faja'a ilaihi. Falamma alima bidzalika sa'ihu istad'a baqlan wa ja'ala ya'kuluhu aklan anifan bimar'iyyin minal malik. Falamma ra'ahu ala tilkal halati istahqarahu wastasgharahu wansarafa anhu dzamman lahu. Wa sayati nassu hadzihil qissah ba'da hadza inda qaulihi rubbama dakhala riya alaika haitsu la yanzurul khalqu ilaik. Wa qad balagha a'immatus sufiyah radhiyallahu anhum fi mudawati illatil jah alladzi alika bil qulub hatta ista'malu fi dzalika asya'an munkarah fi zahiris syar'i. Wa ra'au dzalika jaizan lahum ay yaf'aluhu wa ya'muru bihi. Wa dzalika mislu qissati rajul alladzi dakhalal hamam wa labisa min fakhiri siyabin nas tahta siyabihi bihaitsu tadhaharu wa masya bidzalika mutahayyiran bihaitsu yura wa yudzan bihi as-sirqata. Falamma ra'ahun nas akhadhuhu wa safa'uhu wa naza'u siyaba anhu wasytuhira indahum bisirqah hatta kana yu'raf indahum bilissil hamam. Fa hina idzin wajada qalbah. Lanjutan daripada kalam hikmat Ibnu Athaillah tentang larangan ataupun tercelanya sifat memiliki sifat ketenaran atau popularitas, sehingga dalam ajaran tasawuf geutanyoe leubeh gét bersifat dengan khumul, beuteusom, bék na ureuëng nyang turi. Karena ketenaran nyan dapat membawaki manusia kepada hal-hal yang sifatnya buruk. Karena dengan sebab tenar, tanyoe ka tatudum manzilah atau ukuran droe teuh, ka tatudum kiban posisi atau tempat tanyoe lam hati masyarakat atau pengikut tanyoe, sehingga nyan salah satu jalan bagi nafsu untuk mempengaruhi atau membuat tanyoe tertipu, sehingga menjerumuskan geutanyoe kepada hal-hal yang geularang lé syarak. Berkenaan dengan masalah nyan, dari uraian nyang ka lheueh geusampaikan likot lé Ibnu Abbad, cok kesimpulan, fa idzan la budda lil murid min isqati jahihi. Maka tidak boleh tidak bagi si murid, ureuëng nyang kana rencana untuk melakukan perjalanan menuju kepada Allah, perjalanan rohani nyan, atau perjalanan spiritual. Tidak boleh tidak daripada menggugurkan jahnya. Makna jah itu milkul qulub, al-matlub ta'zimuha wa ta'atuha. Memiliki hati orang yang dituntutkan ta'zimnya hati terhadap kita ataupun ta'zim taatnya, menurutinya hati orang terhadap kita, kan jah. Makna jah milkul qulub al-matlub ta'zimuha wa ta'atuha. Jadi geutanyoe nyang ka beutôi-beutôi beuramal ibadat untuk menuju kepada Allah, nyoe hanjeuet han harus membuang jauh-jauh sifat keinginan jah, keinginan untuk memiliki kedudukan dan posisi dalam masyarakat atau dalam manusia, di kalangan manusia, nyoe jauh-jauh harus dibuang. Wa ikhmal dzikrih, dan tidak boleh tidak bagi si murid daripada menyembunyikan sebutannya, lawan daripada populer. Berarti menyembunyikan sebutannya, wa firarihi, dan daripada larinya si murid daripada tempat-tempat atau potensi-potensi kemasyhurannya. Pat-pat mantong yang bisa membuat atau ada potensi bisa menimbulkan ketenaran, nyan harus dijauhi benar-benar oleh si murid. Wa ta'atihi umuran mubahah, dan tidak boleh tidak bagi si murid daripada ta'ati, tanawul ni, mengerjakan. Nyoe bak minuman jieb, nyoe bak makanan makan, ta'ati nyan makna tanawul, tanawul leubeh luwah makna. Daripada mengerjakannya si murid akan perkara-perkara yang mubah. Yang tusqituhu, perkara mubah nyan dapat menggugurkan akan si murid dari pandangan manusia. Jadi yang inti jih tanyoe harus tabuang jauh-jauh sifat yang membuat tanyoe popular atau sifat yang membuat tanyoe jadi tenar dalam masyarakat, dikagumi lé ureuëng, disanjung-sanjung lé ureuëng, nyan peue mantong tempat-tempat yang berpotensi keu timbul ata nyan, nyan harus tajauhi betul-betul. Sehingga bila han berhasil dengan cara tajauhi, harus talakukan buet-buet yang dapat meruntuhkan martabat atau kehormatan tanyoe bak pandangan manusia. Selama buet nyan mantong geubolehkan lé syarak, baik secara ikhtiari maupun secara daruri. Baik teuk na nyang bolehkan lé syarak secara darurah, dalam ikhtiaran, secara ikhtiari hanjeuet, secara darurah nyang barô jeuet. Namun nyang inti jih harus buang jauh-jauh sifat popularitas nyan. Tacontoh, ka qissati Sa'ih, seperti cerita si Sa'ih. Sa'ih nyoe as-saim al-mulazim fil masjid. Ureuëng berpuasa tiap hari yang geumeulazamah droe lam masjid, nyan Sa'ih kan. Lagée cerita sidroe abid jameun yang selalu berpuasa dan mulazamah dalam masjid. Makna Sa'ih as-saim al-mulazim fil masjid. Ureuëng berpuasa yang melazimi dalam masjid. Sa'ih alladzi yang mendengar dengannya oleh raja pada zamannya. Maka mendatangi ianya raja kepadanya si Sa'ih. Ha, di na meugah bak raja watée nyan na sidroe ureuëng abid, ureuëng yang teuga beribadat, selalu berpuasa dan gobnyan iktikaf dalam masjid sabe-sabe. Trok teuk beurita nyan bak raja. Faja'a ilaih, maka mendatangi atau mengunjungi ianya raja, ilaihi, kepadanya, kepada si Sa'ih bunoe, nak blusukan. Di raja ingin blusukan kepada si Sa'ih bunoe, mungkin menjelang pilkada. Falamma alima bidzalika sa'ihu, maka manakala mengetahui dengan demikian keinginan blusukan raja oleh si Sa'ih, oleh ureuëng yang berpuasa yang mulazamah dengan masjid bunoe, istada'a baklan, meminta ia akan sayur. Baklan nyan ateueh nama mustahdarat, yang ijo-ijo mandum baklan. Kon boh kol. Lam ureuëng beumakna boh kol. Baklan nyan keuh sayur mayur. Yang warna ijo-ijo, tanaman rerumputan atau punani, tanaman muda yang warna ijo yang mandum geupeunan dengan baklah. Jadi bang geuteupeue karab trok raja bunoe keuneuk blusukan bak gobnyan, geuyue mé teuk sayur, geuyue mé sayur beureuntée bak ureuëng khadim gobnyan. Wa ja'ala ya'kuluhu, dan jadi ianya si Sa'ih tadi memakan akannya sayur, akan makan yang anif. Anif nyan dalam kamus, kejam ataupun beungis. Nah, jadi dari geupajoh kon geupajoh pelan-pelan. Ha, mungkin geuhah bibir raya, nyan boh kol hana geukoh ilée, saboh kol raya nyan ju. Ha. Dari geupajoh gulée meusiwortel, sikrek ju geumat meunan. Hana cang-cang ilée. Nyan makna makan yang ngon cara kejam atau cara beungis. Bimar'iyin minal malik. Ha, dengan memperlihatkan akannya daripada raja. Atau dalam bahasa lain, sepenglihatan raja. Memakan oleh si Sa'ih tadi akan sayuran, akan makan yang beungis atau kejam, atau makan dengan cara ekstrim keunoe, bimar'iyyin minal malik, ha, dengan sepenglihatan daripada raja, geupeudeuh raja. Falamma ra'ahu ala tilkal halah, maka manakala melihat ianya raja akannya si Sa'eh tadi ateueh demikian kondisi, istahqarahu wastasgharahu, menganggap hina ianya raja akannya si Sa'eh dan memandang kecil. Ha, hana berharga. Ucik peugah ureuëng saleh that. Cara pajoh gulée mantong model kab geuha babah meunan-meunan. Ha, meuleumo beh hana meunan pajoh. Jadi, watée geukalon lé raja bunoe, ka gadôh rasa simpati dan kekaguman gobnyan kepada Abid bunoe. Wansarafa anhu, dan berpaling raja daripadanya si Sa'eh, gao. Hana deh piôh. Bak kalon mantrok u rumoh kalon laén that, nyang meugah meudeh, deh kalon ka meunoe. Nyang meugah nyan ureuëng saleh that-that, geupuasa sabe tiep uroe meulazamah ngon meuseujid. Lé trok u rumoh pu puasa, gulée mantong ubé raya geuha pajoh. Wansarafa anhu, berpaling raja daripadanya Sa'eh, zamman lahu, hal keadaannya raja mencela baginya. Mungkin geupeugah lom bak pu kan, bak pejabat-pejabat laén, peugah hana beutôi nyan, meugah sagai teutajak ka kon lagée tadeungoe. Tadeungoe ayu that, saleh that ureuëng. Padahai trok udeh nyan keubuet kan. Hana meurab maté bila takalon. Ha, jadi, keu ka berpaling ka gao raja bunoe. Nyan inan sagai singkat cerita, kemudian kheun Teungku Ibnu Abbad, "Wa sayati nassu hadzihil qissah," dan lagi akan datanglah keterangan yang jelas mengenai ini cerita sesudah ini nanti, ketika kheun Teungku Musannif, "Rubama dakhala riya alaika haitsu la yanzurul khalqu ilaik." Terkadang-kadang masuk ria di atas engkau sekira-kira tidak melihat oleh makhluk kepada engkau. Nyan na dilée bak akhé juluk 1, oleh bak awai juluk 2 nyan. Bak kalam hikmat nyan eunteuk geulanjutkan cerita nyoe. Jadi, tamong ria bak geutanyoe hana meucéh keu ureuëng, dalam keadaan sidroe dikeue keu ureuëng, berpotensi cit untuk tamong peunyakét ria. Eunteuk akan geulanjutkan cerita tanyoe ideh. Nyang keu singkat that cerita. Ha. Itu mungkin na panyang lebar lom ni. Preh trok dan bajan trok. Habis nyan. Wa qad balagha a'immatus sufiyah, dan sungguh geumubalaghah. Mubalaghah arti geupeubrat, ha, geulakukan sesuatu yang luar biasa. Geumubalaghah oleh a'immah sufi, ha, pemimpin-pemimpin ulama sufi, semoga ridha lé Allah nibak mereka itu, fi mudawati illatil jah, pada mengobati penyakit jah. Penyakit jah alladzi alika bil qulub, yang ka melengket dalam até. Jadi, lé ulama-ulama sufi awai geulakukan sesuatu yang ekstra untuk mengobati penyakit jah yang ka melengket bak até. Alika nyan dari alqah. Alqah kan geukheun alaqah ideh karena melengket bak dinding rahim. Ya, sairoi alaqah lintah. Lintah kan watée ka melengket bak saboh benda payah tatarek beutôi-beutôi lé kan. Kumat bak pha tanyoe kan kong jih meukumat. Ha, mita geureutok-geureutok aki nyang rhot. Kecuali payah tatarek ngon jaroe. Ha, di alqah nyan dasar lintah di sesuatu yang melengket nyan alika kan. Ha, di penyakit jah nyoe meukumat bak até lagée meukumat lintah bak gaki dia. Keuban ngon tageureutok ngon terhot. Ha, jadi sehingga untuk taobati penyakit jah nyan harus dengan cara ekstra. Hanjeuet ngon cara meunan-meunan han teupuléh. Hatta ista'malu, dumna geuobati penyakit jah lé ulama sufi, a'immah sufiyah, dengan secara ekstra, sehingga melakukan oleh mereka itu pada demikian asya'an munkarah fi zahiri syar'i, akan perkara-perkara yang diingkarkan, perkara-perkara yang dipandang keji fi zahiri syar'i, pada zahir syarak. Ha, sehingga dalam ekstra geulakukan mengobati penyakit jah, harus geugunakan cara-cara yang menurut zahir syariat, cara tersebut dianggap perkara keji atau perkara yang diingkarkan, tidak dibenarkan. Wara'au, dan beranggapan lé mereka itu a'immah sufiyah akan demikian perkara tersebut akan jaiz bagi mereka itu. Ha, dan geupeurintah lom dengan demikian, geupeurintah lé mereka itu dengan Dengan demikian, di samping geulakukan keudroe geuh peukara nyang meunurot zahir syarak nyan buet mungkar, nyan geuyue bak ureuëng-ureuëng nyang peungikut gobnyan lom. Gobnyan sidroe mursyid geuyue bak ureuëng-ureuëng ikot gobnyan, geulakukan buet-buet meunan untuk menghilangkan peunyakét jah. Wa mislu dzalik, wa dzalika mislu qissatir rajul. Beumeulah demikian, cara mengobati jah yang sifatnya ekstra sehingga melakukan perkara yang diingkari syarak, itu umpama cerita sidroe rajul yang masuk akan kamar mandi. Hammam nyan kamar mandi seuuem. Jameun peurokon salah saboh terapi untuk kesehatan melalui kamar manoe seuuem. Karena timbulnya penyakit kadang-kadang akibat sumbat darah. Cara terapi jih nyang keuh geumanoe seuuem, ngeurindam droe lam seuuem. Atau meunyoe ureuëng Aceh na model salée. Ha. Nyan terapi model jameun. Maka lam kitab sering hammam nyan. Hammam nyan memang untuk tempat terapi air, guna untuk memperlancar aliran darah. Jadi, yang menyangkut dengan masalah khumul inoe, na cerita sidroe rajul nyang tamong hammam, wa labisa min fakhiri siyabin nas, dan memakai ianya rajul bunoe daripada fakhirin nas, daripada pakaian yang mewah dari manusia. Fakhir nyan yang bagus atau yang mewah atau yang kebanggaan. Memakai ia daripada yang bagus atau yang mewah dari pakaian manusia, tahta siyabih, di bawah pakaiannya. Jadi kon geusok pakaian nyang silapéh. Jadi geudouble. Geudouble kan hi nyang ata seuli berarti ata brok, ya kan? Nyan nyang ata droe. Sudah sôk bajée tadouble dua lapéh, nyang gét saboh, nyang brok saboh. Nyan meutanyoe hana jiteupeue ureuëng kaya lé ureuëng, hai patéh nyang gét nyan tatanyoe. Pasti nyang gét ata droe ata brok, nyang gét nyan ata geucu kan. Jadi, lheueh geutamong bak hammam, geupakèk pakaian nyang mewah dari pakaian manusia bunoe, nyang pakaian nyan tahta siyabih, di bawah pakaiannya. Bihaitsu tadhharu, dengan sekira-kira nampak ianya pakaian yang bagus bunoe. Nah. Wa masya bidzalik, dan berjalan ia dengan demikian pakaian bagus, mutahayyiran, hal keadaan bingung, tahayur. Teugeujak beumeuhi peurokon meubingung bacut. Ha. Tapi bak nuskah laén kon mutahayyiran tuléh, mutamahilan. Mutamahilan, tamahul, pelan-pelan. Geujak bacut-bacut, lagèe pancuri jak nah. Ha, bacut-bacut geujak mungkin ngon ujong gaki. Ha. Kok jih berlagak seperti pencuri lah kira-kira. Wa masya, dan berjalan ianya rajul tadi dengan demikian pakaian yang mewah, hal keadaan mutahayyiran, hal keadaan bingung, atau pada nuskah yang lain mutamahilan, hal keadaan pelan-pelan. Dumna ukuran pelan-pelan nyan atau geupeubingung-bingung droe. Bihaitsu yura wa yudhan bihi as-sirqah. Dengan sekira-kira dilihatkan orang dan didugakan dengannya akan mencuri. Ha, teuka lé ureuëng, asumsi ureuëng nyan ceumeucue. Falamma ra'ahun nas, ha, maka tatkala melihat akan rajul tadi oleh manusia, akhadhuhu, mengambil lé mereka itu akannya rajul, idrop na jih, imat bak jaroe. Wasafa'uhu, itampa lé mereka itu akannya rajul, menampar akannya rajul. Wa naza'u siyab anhu, dan membuka akan pakaian daripadanya rajul. Wasytuhira indahum, dan dimasyhurkan di sisi mereka itu manusia dengan mencuri. Hatta kana yu'raf indahum, sehingga ada rajul tadi dikenalkan masyarakat di sisi mereka itu dengan pancuri kama manoe. Ha, fahina idzin, maka ketika itu, gobnyan ka dilabel dalam masyarakat dengan pancuri kama manoe, ha, wajada qalbah, mendapati akan jati dirinya. Ka geurumpok jati diri droe. Nyang beureuka nyan terlena dengan ketenaran, terlena dengan popularitas. Watèe ka ikheun pancuri lé ureuëng, nyan ka bisa kendali até droe. Mana wajada qalbah ka bisa kendali até. Nyang beureuka galak keujah. Nyan peue galak geulam, ka ihôi pancuri ho ngeujak. Ho ngeujak ipeutunyok lé ureuëng, pancuri kama manoe rosa bèk na turi, ha. Mungkin tamong lam koran lom. Ha. Jadi, nyang keuban cara geulakukan atau dengan cara-cara yang ekstrim atau dengan cara-cara yang ekstra untuk melakukan, melakukan untuk menghilangkan ketenaran dan popularitas. Karena lé para ulama sufi hana geugalak popularitas dan ketenaran, ureuëng nyang galak sifat khumul, hana soe turi. Kadang-kadang meunyoe ka terlanjur tenar, ka terlanjur populer, ka terlanjur populer, nyang geumita cara dengan cara-cara yang ekstrim untuk menghilangkan ketenaran dan popularitas nyan. Nyang padahai buet-buet model meunan nyan hana han geubi bak syarak, kan geuingkar bak syarak walau keudeh hana geucue ata gob. Walau keudeh hana geucue ata gob, ata droe tapi geupeudeuh-peudeuh pura-pura droe pancuri kan hana gét nah. Nyang keundang bak makam tuh, dong bak makam tuh mah kan. Gé ibarat jih tacok sidroe ureuëng inong tapeutamong lam kama. Trok keunan tajok seuleukom, tajok majmuk syarif, tajok bom sabah, jok musalla. Itu tajak di sagoe-sagoe keudroe teuh, meuta eu bitan lé. Ha, tapi ureuëng nyang ka lé luwa, ka hana jak teupeu trok dalam tapeuibadat jih. Jadi nyan bak makam tuh mah kan. Nyan lagée nyan cit, jadi gobnyan ka geupakée pakaian meunoe, geupeudeuh-peudeuh droe seolah-olah gobnyan pancuri. Nyan bak hukum zahir syarak hana gét. Ha, tapi geubolehkan. Tapi nyan lam kitab tasawuf laén na pernah lôn baca, nyan na geupeurtentangkan lé para ulama. Hana gét. Karena nyang geubolehkan untuk menghilangkan popularitas nyan, nyang geubolehkan lakukan perkara-perkara makruh. Ya, perkara nyang trok tingkat hareuem, nyan na pendapat hana geubolehkan. Tapi lé ureuëng nyang peugah jeuet geujaweueb eunteuk. Lé ureuëng nyang peugah han jeuet, han jeuet kias kepada masalah ureuëng teuseudak makanan hana minuman nyang na khamar. Ukeue na eunteuk nah. Tabaca ukeue na eunteuk, eunteuk tapeugah penjelasan lom. Nyang ka ada saboh, ka saboh, cerita, ka dua boh. Cerita ureuëng abid berpuasa dan mulazamah dengan masjid. Kemudian cerita ureuëng yang digelar dengan pencuri kama mano. Wa misluhu, bermula misalnya demikian cerita bunoe. Ma yurwa, itu barang diriwayatkan an Abi Yazid radhiyallahu anhu, daripada Abi Yazid, geuridha lé Allah padanya, fi qissati syahid, pada kisah si syahid. Syahid nyoe hana jeulaih peue syahid ureuëng ék saksi, peue syahid nan syahid. Nyang lam kitab Syarah Hikam nyang laén, rajul ju tuléh, hana tuléh syahid. Rajul alladzi amarahu. Kiban? Kiban dia? Nan. Oh, syahid nan keujong. Ti nama ro kan, ah? Ha. Oh, ka beutôi ti meunan. Sabab na lam kitab Iqazul Himam tuléh, gobnyan geumulazamah ngon Abu Yazid 30 thon. Mungkin ureuëng nyang mulazamah ngon nyan tapi syahid ureuëng nyan, ureuëng nyang hadir bak gobnyan mungkin. Pada kisah syahid nyang geupeurintah lé Abu Yazid akannya syahid bihalqi ra'sih, dengan mencukur rambutnya, mencukur kepalanya, kepala rambut na, keu ulée. Wa lihyatih, dan jenggotnya, wa ta'liqi mikhlah al-jaud, dan menggantung keranjang boh u, fi unuqih, pada lehernya. Wa i'taihi, dan memberinya kelapa, liman yasfa'uhu minas sibyan, bagi siapa yang menampar akannya daripada kanak-kanak. Jadi na sidroe rajul asyahid nyang geumulazamah ngon Abi Yazid seulama 30 thon, sehingga geutanyong bak Abu Yazid bak saboh uroe, "Ilôn nyoe dum treb ka lôn mulazamah ngon droeneuh, peue nyang droeneuh peugah han item trok lam até meusaboh." Ha, nasihat-nasihat tasawuf nyang geusampaikan, ajaran-ajaran jih nyang geusampaikan lé Abu Yazid hana itrok bak até geuh. Ha, dudoe geupeurunoe teuk cara lé Abu Yazid. Nyan lam kitab laén panyang penjelasan jih sehingga nyan han geutem telepon. Nyang hana tem, hana cara berarti droe mantong galak. Tapi mah hana cara peuubat cara laén, bèk meunan, bèk meunan that hai, bèk jak gantung boh keranjang boh u deh. Ya krut ôk, krut janggot, gantung keranjang boh u nah. Keranjang boh u keuraya, keranjang boh u. Ha, gantung keranjang boh u, alian soe neuk miet nyang tem tampa jok boh u saboh. Ha, keu hadiah ongkoh tampa. Sehingga karena terjadi diskusi yang panjang, sudah peugah lé Abu Yazid hana cara laén, karena droe keu peunyakét jah teuga that. Akhé dudoe geubuet cit. Diperintah akannya dengan mencukur rambut dan jenggot dan menggantungkan mikhlah, mikhlah keranjang, keranjang boh jut, fi unuqihi, pada lehernya, dan memberinya jut bagi siapa yang menampar akannya daripada kanak-kanak. Wa tawafihi, dan geupeurintah lom lé Abi Yazid dengan berkelilingnya si syahid, an tilka halah, daripada demikian keadaan, fil mahafil, bak teumpat perkumpulan ureuëng, wal mahadir, dan bak teumpat hadir ureuëng ramé nyan. Ha, geujak lé gantung boh u, ulée ka botak meunoe janggot hana lé, lé gantung keranjang boh u, jak wét-wét, pat-pat nyang ramé ureuëng. Ha. Pat-pat nyang ramé ureuëng keunan jak. Nah, keuban cara untuk geupeudeuh peunyakét jah. Wal hikayatani masyhuratani. Beumula dua boh cerita nyan, yaitu cerita pencuri kama manoe dan cerita syahid nyang geupeurintah lé Abi Yazid bunoe, itu masyhur kedua-duanya. Nyang geuseubut akan keduanya lé Imam Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anh dan lainnya. Lam Ihya na cit deh cerita nyan. Wa qala ba'dul musannifin, kheun sebahagian musannif. Nyoe karena memang terjadi khilaf di kalangan ulama sufi. Kheun sebahagian musannif, wa idza jaza liman ghassa bi lukamatin min ta'amin halal, ay yusighaha bi jar'atin minal khamar, idza lam yajid ghairah, ma'a anna tahrimahu maqtu' bih, wa la yafutuhu illa hayatun faniyah, fali ay yajuza mislu hadza idza ta'ayyana aula, id yafutuhu bidzalikal hayah baqiyah wal qurbu minallah. Apabila boleh bagi orang yang tersedak, uwoe saja. Apabila boleh bagi orang yang tersedak dengan suapan makanan yang halal, oleh bahwa memudahkan untuk ditelan makanan yang tersedak bunoe dengan satu teguk daripada arak, apabila tidak mendapati akan selain arak, beserta bahwa sungguh keharaman arak itu telah disepakati. Dan hana luput akannya seseorang kecuali kehidupan yang fana. Meunyoe han tajieb arak, paleng-paleng maté, han jeuet tapeuleueh nafah. Masalah maté, adak sehat teutap, saboh saat maté disit. Sabab kehidupan nyoe kehidupan fana. Meunyoe han tajieb arak, gadôh kehidupan bak tanyoe. Tapi kehidupan fana. Kon kehidupan yang baka. Maka bagi bahwa boleh misal ini apabila telah tertentu tidak ada cara lain, itu lebih aula, karena luput akannya seorang dengan sebab demikian, bunoe oleh kehidupan yang kekal dan kedekatan daripada Allah. Jadi inti jih keu nyoe, perkara yang geuingkari pada zahir syarak nyan na terjadi silang pendapat atau kontroversi ulama tasawuf. Na sebahagian membolehkan, na sebahagian tidak. Ureuëng yang membolehkan geukias kepada ureuëng yang tersedak makanan, hana minuman laén kecuali arak, geubolehkan jieb arak sekedar untuk memudahkan tertelan makanan yang tersedak bunoe. Padahai keharaman arak makeutung sepakat ulama. Man tapupura-pura droe keu pancuri, ka hana sepakat ulama hareuem man. Ha, pakon han jeuet. Alèh nyan teukeudi han tajieb arak bak surah tersedak makanan, luput bak tanyoe kehidupan fana. Sedangkan meunyoe hana tapupura-pura droe geutanyoe pancuri, luput bak tanyoe kehidupan baka. Kehidupan baka inoe keu makrifah atau dekat dengan Allah. Sabab seulama tanyoe mantong dituri lé masyarakat, mantong popular, mungkin tapergunakan hati geutanyoe secara maksimal untuk sembah atau beribadat kepada Allah. Karena geutanyoe mantong galak keureuja, ha, mungkin tapeumurnikan ibadat tanyoe beutôi-beutôi karena Allah. Jadi inti jih, meunyoe hana talakukan perbuatan yang pada zahir syarak buet nyan mungkar, hana cara laén keu geutanyoe untuk tercapainya makrifat atau kedekatan dengan Allah. Padahai kedekatan dengan Allah, padahai keharaman melakukan buet mungkar pada zahir syarak, gohlom teuntèe nyang hareuem nyan ata nyang ka geusepakati lé ulama. Dum bak jieb arak nyang ka seupakat ulama. Malah na hadis nyang geupeugah lé Nabi bahwa ka geucabot dawa pada arak, sehingga ka hana surah jeuet meuubat ngon arak. Karena Allah ka geucabot dawa pada arak. Hana ubat pada arak, ka geucabot. Sehingga hana surah jeuet jieb arak untuk keu ubat. Nyang ideh jeuet. Meunyoe ureuëng ka teuseudak ngon makanan, jeuet jieb arak untuk peuglah. Masa inoe han jeuet? Nyan lé sebahagian ulama nyang peugah jeuet. Di alasan geukias keudeh kan. Sabab watée geujaweueb lé Bang Zuhum lagée nyan, apabila boleh demi untuk mangat bék luput kehidupan nyang fana, maka leubeh aula boleh demi untuk bék luput kehidupan nyang dawam, yaitu makrifah. Ha, cuma na pertanyaan lom meunoe. Nyan meunyoe lagée nyan cerita nyang ka geupeugah ateueh kon kumul, masyhur, ya kan? Hai wal hikayatani masyhuratani, cerita nyan masyhur. Man lazim watée masyhur cerita kan masyhur pemeran cerita nyan. Tujuan meunoe kumul bék turi lé ureuëng, nyoe ka bék turi dum. Ai tamong lam koran, ai tamong lam Metro, ai tamong lam TV One. Kiban tapeugah kumul ka meutamah masyhur. Nyan na teukeudi lam kitab tasawuf. Maksud daripada kumul ideh iskatul manzilah indan nas. Gugur kedudukan di sisi manusia, wa kitmanu sirril wilayah, dan tersembunyi rahasia kewalian. Nyan maksud jih. Kon bék teupeue geutanyoe, bék turi sagai lé ureuëng, kon nyan makna kumul. Oleh likot geutuléh geutanom lam tanoh, kon makna jih tanyoe-tanyoe pih halot lam tanoh. Jadi makna kumul inoe iskat manzilah, gugur kedudukan atau posisi di sisi manusia, lam pandangan manusia, dan tersembunyi rahasia kewalian geutanyoe. Tanyoe nyang ka jeuet keu wali bék that teupeue lé ureuëng. Beuteusom. Jadi hana gét tapeugah-peugah, tapeudeuh-peudeuh roh wali, pulom tapeuleumah keuramat ikeue ureuëng. Dan apa saja yang menggugurkan posisi dalam pandangan manusia dan menghilangkan kecurigaan geutanyoe sebagai wali, itu namanya kumul. Ha. Maka na sebahagian ulama tasawuf nyang geukheun, al-kumul fid zuhur, az-zuhur fil kumul. Mungkin makna. Na sebahagian ulama tasawuf kan tarikatuna minha al-kumul fid zuhur wa zuhur fil kumul. Cara-cara kamoe ulama sufi, sebahagian daripada cara-cara kamoe, yaitu kumul pada zuhur, zuhur pada kumul. Makna jih, pada geutanyoe watée saat meugah ituri lé ureuëng, inan na kumul. Karena kumul ka lé kumul makna lughat. Watée ka meugah ituri lé ureuëng, ituri gara-gara buet nyang menjatuhkan martabat dan posisi geutanyoe bak pandangan masyarakat, nyan inan na kumul. Nyan makna al-kumul fid zuhur, az-zuhur fil kumul. Jadi pada zuhur na kumul, pada kumul na zuhur. Tajak keudè, tajak keudè inoe meusti tanyoe ka meugah keuramat, ka meugah aulia. Tajak teuk keudè. Tabloe bu bungkôh, taduek inan bak tutu, pajoh keudroe inan. Bak tutu, bak ulèe tutu tapajoh. Nyan yue rajah ie lom lé ureueng, han lé. Nyang nyan makna kumul. Padahai kon zuhur dah. Iman zuhur ka tajak keudè, uroe keu rumoh pajoh bu, nyoe ka keudè keudè. Keudè tapajoh bu, silop na tasok. Adapun tapeubuet buet nyang beuleubeh brat lom. Sabab contoh lam kitab le duman. Teumasuk tahu binatang, tagulam raga, tacok kulét-kulét leumo atau kulét-kulét keubeue talhap di bahu, tawét-wét lam pasai hana pakèk silop, hana pakèk ngon teuk ulèe, hana pakèk upiah atau hana pakèk surban. Nyan mandum sifat-sifat nyang untuk menjatuhkan kedudukan bak pandangan ureueng. Nyang padahai ka meugah, meugah han. Lam uroe nyan ju meugah meusaboh keucamatan Samalanga, ya Abu Fulan ka pungo. Ha. Iba hana zuhur. Maka geukheun lé ulama sufi, al-kumul fid zuhur, az-zuhur fil kumul. Ha, di bèk salah beumakna lé, kon makna kumul inoe beupayah lôb lam tong, kon makna kumul inoe payah lôb lam guha. Makna kumul sukutul manzilah indan nas wa kitman sirril wilayah. Di gugur posisi dan kedudukan di mata manusia dan tersembunyi rahasia kewalian geutanyoe. Oke, mana kumun? Beda peudeuh-peudeuh rahasia kewalian. Kan? Habéh, lanjut cerita lom. Fa idza iltazamal abdu hadhihi turuq minar riyadhah matat nafsuhu wa hayya qalbuhu wa qaruba min hadrati rabbih wajtana samarata ghirsih ala ghayatil kamali wat tamam. Wa tilkal samarah akhlaqul iman allati takayyafat biha nafsuh wa sarat kasifati dzatiyati lahu. Wa hiya natijatul hikmah allati ambatahallahu fi qulubi ibadihil mutawadhi'in. Wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Maka apabila dimulazamah, berkonsisten oleh hamba akan ini cara-cara yang ka lheueh geujelaskan ilikot, minar riyadhat, daripada latihan-latihan atau penggemblengan hati, istilah jih, riyadhah menggembleng hati atau latihan. Maka apabila dilazimi oleh si hamba akan ini cara-cara, minar riyadhat, daripada latihan-latihan meunoe, matat nafsuhu, niscaya matilah nafsunya dan hudiblah hatinya. Nafsu keinginan geutanyoe nyan akan maté karena ka tapeugét riyadhah, talawan jih, tapeugét latihan. Wa hayya qalbu, dan hiduplah hatinya, dan dekat ia daripada sisi Tuhannya, dan memetik ia akan buah dari tanamannya ala ghayatil kamal wal tamam, ateueh sehabéh-habéh sempurna, sempurna sifat, wat tamam, dan sempurna zat. Wa tilka samarah, demikian buah atau hasil, itulah akhlak daripada iman. Akhlak iman allati takayyafat biha nafsuh, yang ka bercorak atau berkaifiat dengannya akhlak tersebut oleh dirinya si hamba bunoe. Dan jadi akhlak tersebut sebagaimana seperti sifat-sifat zati baginya. Dan dianya akhlak iman itulah natijah dari hikmah yang ditumbuhkan akannya hikmah lé Allah dalam hati hamba-hambanya yang bertawadhu. Kheun Allah, siapa yang diberikan hikmah, maka sungguh diberikan akannya akan kebaikan yang banyak. Ya, oh, apa yang that. Jadi, sidroe hamba nyang ka melazimi cara-cara nyang ka lheueh peugah likot bunoe, yaitu membuang jauh-jauh atau menyingkir jauh-jauh apa saja yang berpotensi untuk menimbulkan popularitas atau menimbulkan ketenaran, nyang tapeumulazamah nyan sabe-sabe, bék meunyan-nyan mantong, talakukan latihan-latihan atau penggemblengan hati geutanyoe, bék sampai hati galak kepada ketenaran. Nyan meunyoe item mulazamah lagée nyan lé hamba, nyoe nafsu jih maté nyang udeb hati. Watée ka udeb hati, jih toe ngon hadrah Po dan selalu memanen atau memetik buah dari tanaman yang ditanam lé jih. Tanaman yang ditanam lé jih nyang keu latihan meunoe untuk menggembleng até geutanyoe supaya bék galak kepada ketenaran. Dipetik buah ateueh sehabéh-habéh kamal wat tamam, sempurna. Beda kamal ngon tamam, nyoe kamal sempurna sifat, nyoe tamam sempurna zat. Ka jih tabileueng ureuëng geutanyong peue kaseb, tamam geutanyong, kon kamal. Peue na ureuëng 30 lam oto. Geutanyong, peue kana 30, kon tamam nyan kah? Tamam jih sempurna zat, kamal sempurna sifat. Demikian hasil atau buah nyan akhlak dari iman, allati takayyafat. Kayyafat na geuai takhallaqat. Yang akhlak iman yang bercorak atau berakhlak dengannya oleh dirinya si hamba bunoe. Watée ka jeuet keu akhlak iman nyang ka meukaifiat bak tanyoe, jadi ia seperti sifat zati baginya hamba. Ka lagée tabiat aja. Hana pat beuh lé. Wa hiya natijatul hikmah. Dan dianya akhlak iman nyang ka jeuet lagée sifat zati, itulah natijah atau konklusi daripada hikmah nyang geupeutimoh lé Allah lam até hamba-hamba ureuëng nyang tawadhu. Keudali peugah lé Allah, "Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira." Qala Isa alaihi salatu wassalam, berkatalah Nabi Isa alaihi salatu wassalam bagi ashabnya Isa, yaitu al-Hawariyin, "Aina tambutul habbah?" Di mana tumbuh sebutir bijian? Atau di mana tumbuh biji-bijian? Qalu, jawab mereka itu, fil ardi, dalam tanah. Sabab biji-biji nyan untuk itimoh dengan cara sempurna harôh geutajok ilée, harôh geutanom. Nyoe geutiek aju teutanom nan, adak itimoh han sempurna, atau bisa-bisa hana itimoh, ipajoh manok atau icoh lé ticém. Maka payah tanom. Faqala, maka jaweueb Nabi Isa alaihissalatu wassalam, kadzalikal hikmah la tambut illa fi qalbin mislil ardi. Demikian juga hikmah tidak tumbuh kecuali dalam hati yang hati nyan teusöm umpama bumoe atau umpama tanah. Jadi Nabi Isa geukheun bak ashab gobnyan, yaitu Al-Hawariyun, bahwa di mana tumbuh butir biji-bijian, jaweueb ureuëng nyan lam tanoh. Meunan cit perbandingan jih hikmah han timoh kecuali lam até. Nyang até nyan misel tanoh. Nyang até mantong galak beudeuh, nyang até ateueh tanoh kan deuh hana teusöm. Nyan han item timoh hikmah. Qultu, lôn kheun, kheun Teungku Ibnu Abbad, wa qad warada anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi madhil khumul wa dzammi syuhrah ahaditsun katsirah. Dan sungguh warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada geupuji khumul. Khumul itu tidak dikenal, wa dzammi syuhrah, dan mencela ketenaran oleh beberapa hadis yang banyak. Minha, sebahagian daripada hadis-hadis yang warid dari Nabi tentang celaan terhadap ketenaran dan pujian terhadap khumul, itu barang yang diriwayat oleh Abu Umamah radhiyallahu an daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, bahwa sungguhnya Abu Umamah berkata ia, yaqulullah azza wa jal, geupeugah lé Allah azza wa jal, inna aghbata auliyai indi la mu'minun kafiful hadhi. Sesungguhnya yang paling gemar aulia lôn di sisi lôn, itu sungguh dianya itu orang beriman khafiful hadhi. Ureuëng meuiman yang ringan tuleueng rueng. Ha. Ini lihat makna al-hadhi, na makna khafiful hadhi, khafiful hal, ringan hal. Al-hadhi dalam kamus na makna zahru, tulang punggung, rueng bahasa Aceh. Watée kheun fulanun khafiful hadhi, makna jih fulanun qalilul mali wal iyal. Si fulan sedikit harta dan keluarga. Nyang mana? Makna khafiful hadhi, ureuëng meuiman nyang phui beuban udeb, ureuëng meuiman nyang dit peukara-peukara nyang membuat gobnyan terikat. Nyan khafiful had. Al-had nyang makna roi rueng. Rueng kan teumpat tatanggong beuban. Teutamé barang ka teuh rueng tapeuduek. Ha, di teugeukheun fulanun khafiful hadhi, nyan makna jih qalilul mal wal iyal. Sedikit harta dan keluarga. Sabab meunyoe tanyoe le harta le keluarga, nyan sibuk terikat ngon tanyan. Maka jih lagée wali-wali abdal cit, salah saboh tanda wali abdal hana meukawen memang kah? Bujang kan. Wali abdal nyan rata-rata hana meukawen. Ha, sabab ngon gara tameukawen na aneuk dan na harta kan, na inong nyan jeuet keu hal nyang menghambat tanyoe, terikat. Maka inoe peugah nyang paleng geugalak aulia Allah di sisi Allah, ureuëng mukmin nyang khafiful had. Khafiful had, nyang keu lam kamus makna al-hadhu adz-dhahru. Fulanun khafiful had, makna jih qalilul mal wal iyal. Dzu hadzim minas salah, mempunyai bahagian daripada sembahyang. Sembahyang nyan sembahyang sempurna. Kon sembahyang kilat, sembahyang nyang sempurna, rukun, syarat dan sunat-sunat mandum. Sehingga sembahyang nyan sembahyang yang mendapat bahagian dari yang akan diberikan oleh Allah, ya, makna mempunyai bahagian pada sembahyang. Ahsana ibadata rabbih, memperbagus akan ibadat kepada Tuhannya, wa ata'ahu, dan menuruti atau taat akan Tuhan pada rahasia atau pada watée teusöm, keu ureuëng mantong. Wa kana ghamidhan finnas, dan ada orang mukmin tadi itu teuseunom dalam manusia. Makna ghamidhan na geuôi lam syarah laén, khamilan faniyan ghaira masyhur finnas. Khumul, tidak dikenal, khafi, tersembunyi, ghaira masyhur, tidak popularitas Finnas, dalam kalangan manusia. Nyan kan makna ghamid. Sabab nyang makna dari ghamdun kan seunom. Jadi makna ghamid nyoe tidak popular di kalangan manusia. La yusyar ilaih bil asabi', tidak akan ditunjukkan kepadanya dengan tangan. Teugeujak lam kawan ramé hana ureuëng tunyok. Meunyoe tanyoe ureuëng tenar kai tunyok lé gob. Tunyok ipat Abu Fulan na. Ipat Abi Fulan na. Tunyok lé gob. Tapi meunyoe tanyoe kumu lah hana soe turi, hana soe tunyok pih. Oke, pane tunggu apa dah. Wa kana rizquhu kafafan, dan adalah rezeki orang mukmin tersebut kafafan. Kafafan nyan teuga ai bikadril kifayah. Atau bahasa tanyoe pas-pasan. Rezeki geuh hana terlalu mewah pih, pas-pasan. Fasabara ala dzalik, maka bersabar orang mukmin tersebut ateueh demikian rezeki yang pas-pasan. Nyan karakter nyang geupeugah Nabi, aulia nyang paleng geugalak lé Allah. Ureuëng meuiman nyang ringan beuban udeb gobnyan, dit aneuëk dan harta, alian mempunyai bahagian daripada sembahyang, sembahyang nyang sembahyang sempurna sehingga mendapat jatah dari Allah, bahagian geupeujroh ibadat dan taat lam rahasia, alian hana ituri lé ureuëng, watée geujak-jak hana soe peutunyok. Rezeki gobnyan pas-pasan, tapi gobnyan mampu bersabar. Nyan karakter nyang geupeugah Nabi. Summa nafadha yadah. Kemudian meneupik ianya Nabi akan jaroenya, geugeureutok jaroe. Ha, geureutok meunan. Nyan lé peue isyarah bak geureutok. Faqala, maka kheun Nabi, "Ujjilat maniyatuh." Dipercepatkan akan kematiannya. Di karakter aulia nyang geugalak lé Allah hana geubri umu panyang, bagaih maté. Jadi, bunoe ureuëng mukmin nyang ka lheueh geuceurita ateueh karakter aulia nyang paleng geugalak lé Allah, maka kheun Rasul lanjutan dari hadis bunoe, "Ujjilat maniyatuh." Disegerakan akan kematiannya. Karena ureuëng nyan ka brat that cinta keu Allah. Cinta keu Allah, salah saboh jalan untuk bertemu Allah melalui kematian. Maka ureuëng-ureuëng nyan geupercepat maté. Qallat bawakihi, sedikit orang yang menangisinya. Bawaki jamak pada bakiyah. Baki. Dit ureuëng klik dan meninggai. Hana soe turi tu, Pak. Tidak banyak yang merasa kehilangan dengan meninggalnya gobnyan. Tapi karena hana banyak yang merasa kehilangan, ka keudit ureuëng klik. Qalla azauhu, sedikit takziahnya. Ha. Ucapan duka cita atau belasungkawa dit that. Ha, meunyoe ureuëng laén meninggai, mungkin papan bunga binéh jalan, belasungkawa nyan peunoh kiri kanan jalan, gobnyan meninggai hana soe meukirim papan bunga meusaboh pih. Ha. Nyang meunan maksud karakter aulia nyang paleng geugalak lé Allah, geupeugah lé Nabi. Jadi dipercepatkan matinya, qallat bawakih, qalla azau. Sedikit orang yang menangisinya dan sedikit takziahnya. Azak nyan takziah atau ucapan duka cita atau belasungkawa. Wa fi hadisi Abi Hurairah, dan sabé lam saboh hadis riwayat Abi Hurairah. Abi Hurairah nyoe meunyoe nama asli na dua boh riwayat, na peugah Abdullah bin Amin, na peugah Abdurrahman bin Sakhar. Na dua boh riwayat nama asli Abu Hurairah, na peugah Abdullah bin Amin, na peugah Abdurrahman bin Sakhar. Qala, berkata Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rubba asy'asi aghbari dzi timraini tambu anhu a'yunun nas, law aqsama 'ala Allah la abarrah." Sedikit sekali. Asy'as, rubba, kan sedikit nah, banyak. Banyak sekali. Asy'as, asy'as ureuëng nyang kusut rambut, meucun-cun ôk. Aghbar lagi berdebu. Zi timrain lagi mempunyai dua kain yang lusuh. Timrain nyan tasniah. Timrain makna jih sahib saubain qadimain, baliyain. Ureuëng yang memiliki dua pakaian yang tua, pakaian lama, baliyain yang ka lusuh. Nyan kheun timrain. Timrain tasniah mufrad. Mufrad jih timrun. Pakaian lama yang ka lusuh. Banyak sekali orang yang kusut, lagi berdebu, lagi mempunyai dua kain yang lusuh, tambu anhu a'yunun nas. Tambu anhu a'yunun nas. Makna tambu inoe kon tambu ladé mamplam. Menjauhi. Tambu nyan dari naba, naba syik, lam kamus makna jih syadza. Nabat surah makna jih kabihat, falam taqbal hal ain. Dan na bermakna jafa. Jafa menjauhi makna jih. Jadi cocok na menjauhi atau tidak cocok oleh pandangan manusia, menjauhi oleh pandangan manusia. Banyak sekali orang yang kusut lagi berdebu, lagi mempunyai dua kain yang lusuh, yang menjauhi daripadanya oleh pandangan manusia. Lau aqsama, seandainya dia bersumpah di atas nama Allah, la abarrah, sungguh geutunai atau geuteurimong lé Allah akan sumpahnya. Nyang meusumpah keu saboh kaum nyan geupeutrok lé Allah lagée gobnyan kheun. Nyan teuta ureuëng ôk meukeureupeue, meuabée, pakaian lusuh, lé manusia han item pandang, dipeujiôh droe. Tapi meunyoe meusumpah di nama Allah, geupeutrok lagée gobnyan sumpah. Lagée han tadi ureuëng, oh, ureuëng meunan, ya kheun kriket nyoe, kriket tu. Hanya Nabi peugah. Le nyang model meunan neupeugah, le ureuëng-ureuëng nyang geupeutrok sumpah lé Allah, teuta kondisi lahé gobnyan hana membuat tertarik tu. Pakaian lusuh, ôk meugeureupeue, tuboh meuabée. Meutaduek sampéng pih beu-o tu. Risih dia taduek sampéng. Tapi dia meusumpah dalam nama Allah, beutôi lagée sumpah nyan. Nyan le nyang meunan tu. Nyang menunjukkan batra, berarti aulia-aulia Allah nyoe ramé nyang khumul. Kan. Kemudian warawa Mu'adz bin Jabal, riwayat lé Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, bahwa sungguhnya Rasul berkata ia, bersabda ianya Rasul, "Inna yasiran minar riya'i syirkun." Bahwa sungguh sedikit daripada riya itu syirik. Syirik khafi kita. "Wa inna man ada auliya Allah faqad barazallah bil muharabah." Dan barang siapa memusuhi akan aulia Allah, maka sungguh telah menentang akan Allah dengan mengajak perang. Barazah nyan mubarazah. Mubarazah di bab-bab unanih, bab jihad nyan tapeugét, tatantang lah. Tapeuzahir droe nyan barazah, mubarazah di tatantang kafé. Biasa di adu jeutos sidroe sama sidroe lé. Juga dalam pertempuran berkecamuk nyan biasa na mubarazah. Pakat lawan sidroe-sidroe lé. Nyan mubarazah di tatentang untuk bertarung. Geutanyoe nyang tamusuhi aulia Allah sama dengan ka tatentang Allah untuk bertarung ngon geutanyoe. Dalam riwayat laén na geukheun ka lôn bi idin keu jih untuk, ka lôn bi tahu keu jih dengan peperangan, ka geubi idin untuk prang. Nyan ureuëng nyang tentang aulia Allah. Wa innallaha yuhibbu atqiya al-akhfiya, dan bahwa sungguh Allah Taala menyukai akan orang-orang takwa yang tersembunyi, yang hana that popular. Alladzina idza ghabu lam yuftaqadu wa idza hadaru lam yud'au wa lam yu'rafu. Orang-orang takwa yang tersembunyi, yang apabila gaib, hana i gampông ka geujak, lam yuftaqadu, tidak akan dicari-carikan. Iftiqad nyan makna jih merasa hilang. Lazim pada merasa hilang, ya titot-titot, ya cari-cari ho ka geujak. Nyoe teuh gaib gobnyan di gampông, hana di gampông, hana soe meutanyong pih. Hana miteupeue pih, sabab hana perhatian ureuëng nyan, hana miteupeue pih gobnyan na ngon hana. Nyan Allah galak keu ureuëng takwa nyang model meunan. Yang apabila gaib mereka itu, lam yuftaqadu, tidak akan dirasa fakid atau dicari-carikan atau merasa kehilangan. Fa idza hadaru, dan apabila hadir na di gampông, lam yud'au, tidak akan dipanggil. Ha, soe bakat jak meunasah. Wa lam yu'rafu, dan tidak akan dikenalkan mereka itu. Qulubuhum masabihul huda, hati mereka itu lentera-lentera petunjuk. Até ureuëng nyan lampu atau lentera petunjuk. Yakhrujuna min kulli ghabra mudlimah. Keluar mereka itu daripada tiap-tiap bumi yang gelap. Meu'en geuteubiet geujak bak dari tempat-tempat yang gelap, hana soe turi, hana soe teupeue, hana soe thèe. Ghabra nyan lam kamus al-ardu. Karena makna ghabra nyoe ma'khuz lafaz dari ghubar. Ghubar kan abèe. Nyang abèe nyan biasa keu bak tanoh abèe kan. Nyoe ghabra nas, nyoe ghabra nas ila makna ghabra nas ureueng fakir lagi. Karena ureueng fakir nyang biasa meulazamah ngon abèe. Ureueng fakir rata-rata kan buto biasa. Maka lam kamus, lam bahasa Arab kheun ghabra nas. Ghabra nas nyan manusia-manusia fakir. Ghabra inoe ardun najih. Keluar mereka itu daripada bumi yang gelap. Nyan ban geupeugah lé Nabi bunoe. Mantong haba Nabi dah, mantong riwayat Mu'ad. Kemudian warawa Abu Hurairah, geuriwayat lé Abu Hurairah lom, semoga ridha lé Allah padanya, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi hadisihi. Pat geuriwayat dalam hadisnya Rasul, hadis alladzi nawwaha fihi, yang geusebut lé Rasul dalamnya hadis dengan nama Uwais Qarni. Ha. Nawwaha nyan, nyan kan ha dhamir, ha kalimat. Masdar jih tanwih. Nawwaha, tanwih. Na makna zikrun, na makna puji. Di lé Abu Hurairah na geuriwayat saboh hadis dari Rasul, hadis yang panjang, yang dalam hadis nyan na geupujoe lé Rasul dengan nama, atau na geuseubut lé Rasul dengan nama Uwais Al-Qarni. Uwais Qarni nyoe bangsa kepada nanggroe Qaran nyang na di Yaman, gobnyan dasar dari kabilah Murad. Kabilah Murad, qaryah atau balad gobnyan balad Qaran, wilayah Yaman inoe. Wa asyara bi dzikrih, dan geuisyarah, geubi peutunjuk lé Nabi dengan sebutnya Uwais. Wa nabbaha, dan geubi thèe lé Nabi ateueh rayeuk keuadaan atau peukaranya Uwais. Semoga ridha lé Allah padanya Uwais. Annahu qal, bahwa sungguhnya Abu Hurairah, qala, berkata ianya Abu Hurairah, "Bainana nahnu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi halqatin min ashabih." Sedang-sedang kami di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi halqah, pada satu forum, min ashabih, pada ashabnya Rasul. Halaqah kan semacam pengajian atau forum lah. Idza qala, tiba-tiba geukheun lé Rasul, "La yusalliyanna ma'akum ghadan rajulun min ahlil jannah." Benar-benar akan salat serta kalian esok hari seseorang daripada penduduk syurga. Jadi, teungoh-teungoh Abu Hurairah sajan Rasul lam saboh forum yang ikut serta lam forum nyan para sahabat Rasul, tiba-tiba Rasul neukheun, "Nyoe singoh akan ikut sembahyang serta kalian sidroe rajul dari penduduk syurga." Qala Abu Hurairah, kheun Abu Hurairah, nyoe geupeugah lam riwayat, "Qata'tu, fatama'tu, maka aku teuma'a atau aku menginginkan, an akuna dzalikar rajul, bahwa adalah aku itu demikian rajul nyang geupeugah Nabi." Nabi hana geupeugah nan, kheun Nabi, "Nyoe singoh akan na sidroe ureuëng nyang sembahyang sajan tanyoe, nyang gobnyan penduduk syurga." Cerita lé Abu Hurairah, "Ilôn kuharap-harap beulông nyan." Nah, sabab Abu Hurairah kan sabe-sabe geujak hadiri halqah Nabi nyang tampreh. Nyoe buah Nabi singoh. Diharap ada juga beugöt nyan nyang geumaksud rajul nyan lé Rasulullah. Faghadautu, maka aku datang pagi-pagi, singoh meugeujak bak beungoh. Nyoe beureukat mungkin dilap bacut singoh geujak bak beungoh. Ha, sabab barô peugah Nabi nyoe singoh na ureuëng sembahyang sajan tanyoe, dan gobnyan penduduk syurga. Tapi hana peugah soe. Ha, lé Abu Hurairah berkeinginan atau teuma'a gobnyan, adak jeuet rajul nyang maksud lé Rasul nyang keu gobnyan. Sehingga singoh cukup bagah hadir gobnyan. Fasallaitu, maka aku sembahyang di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, fa aqamtu bil masjid, maka lôn iqamah atau lôn tinggai di masjid hatta insarafan nas, sehingga habéh geuwoe manusia laén. Sabab bak geuharap maksud Rasul rajul nyan nyang keu gobnyan. Sehingga geupreh na geuwoe ilée, geujak paleng awai, geuwoe paleng teulat. Ha, kok jih, teukeudi watée geupeugah Nabi ntu bék na lé ureuëng laén, keu gobnyan tinggai sidroe. Nyang konsep keu meunan, ha. Maka lôn iqamah, lôn tinggai di masjid sehingga pulanglah manusia. Fabaqitu ana, maka tinggailah lôn, wa huwa, dan dianya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fabainama nahnu kadzalik, maka sedang-sedang kami seperti itu, tinggai lam masjid dua ke, Mungkin bak saboh-saboh hana kalon na ureuëng laén reuteun. Idz aqbala rajulun aswad. Tiba-tiba menghadap oleh seorang laki-laki yang kulitnya warna hitam, muttazirun, lagi berkain sarung, bikhirqatin, dengan kain yang lusuh, murtadin bi muraqqa'ah, lagi berselendang dengan kain yang ditambalkan. Murtadin nyan kon murtad. Kon dari irtadda, dari irtada. Irtada kan berida, memakai rida. Murtadin bi muraqqa'ah. Meunoe muttazirin bi khirqah, murtadin bi muraqqa'ah. Berkain sarung dengan kain yang lusuh, berselendang dengan selendang yang ditambal, tampai-tampai. Faja'a, maka datang rajul tadi sehingga menaruh akan tangannya pada tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meletak tangannya pada tangan Rasul. Summa qala, kemudian berkata ianya rajul tadi, "Ya Nabi Allah, ud'ullaha li bisyahadah." Wahai Nabi Allah, neumeudoa keu lôn, neulakée akan Allah bagi lôn dengan syahadah, geulakée syahadah. Bak Nabi geulakée bak Allah. Tiba Allah geuakui gobnyan sebagai teubeutôi hamba. Fada'a, maka geumeudoa lé Nabi sallallahu alaihi wasallam baginya rajul tadi dengan syahadah. "Wa inna lanajidu minhu rihal miski al-adfar." Dan bahwa sungguh kami, kata Abi Hurairah, sungguh kami perdapat dari rajul tadi akan bau miski yang harum sekali. Adfar harum sekali. Faqultu, maka lôn tanyong, "Wahai Rasulullah, ahu hu? Peu kheueh dianya ureuëng nyang neupeugah baroe, huwa dianya itu?" Ha. Ahuwa huwa macam. Ahu hu. Ahuwa huwa. Adakah dianya rajul nyang droeneuh peugah baroe akai seumayang deungon tanyoe nyang ureuëng nyan peunduduek syeuruga, nyang keu ureuëng nyang duek mumat jaroe ngon droeneuh nyan? Nyan maksud jih. Qala, jaweueb Nabi, "Na'am, nyo lagée nyan. Innahu lamamluk Bani Fulan." Nyan rajul nyang itam nyan, nyan budak Bani Fulan. Ha. Budak lamiet awak gampông Fulan. Qultu, lôn kheun keu Nabi Hurairah, "Afala tashtarih fatu'tiquh?" Ya Nabi Allah, kenapa tidak engkau beli saja, kemudian engkau merdekakan akannya, wahai Rasulullah, wahai Nabi Allah? Lé Abu Hurairah, meunyoe lamiet, deh neubloe keudeh Rasul. Nyan dah peumerdeka, nyan kan sayang nyan peunduduek syeuruga, masa lamiet, peulamiet lé gob nyoe donya. Sedangkan nyan peunduduek syeuruga. Neubloe keudeh tapeumerdeka. Geusaran bak Nabi geubi ide lagée nyan. Faqala, maka jaweueb Nabi, "Wa anna li bidzalik?" Apa bagiku dengan demikian? Atau di mana? Apa di mana bagiku dengan demikian? Jak bloe, jak peumerdeka. "In kana Allah Ta'ala yuridu ay yaj'alahu min mulukil jannah, ya Aba Hurairah." Jika adalah Allah Ta'ala telah berkehendak bahwa menjadi akan rajul tersebut sebahagian daripada raja-raja dalam syurga, wahai Aba Hurairah. Hana yum tabloe gobnyan tapeumeurdeka lé tanyoe inoe, gobnyan ka geukeuheundak lé Allah neupeujeuet keu raja lam syeuruga. Dumna hebat raja lam syeuruga tabandeng ngon ureuëng meurdeka inoe donya. Meurdeka lom kon raja, ureuëng meurdeka biasa. "Inna li ahlil jannah mulukan wasadah." Sesungguhnya bagi penduduk syurga itu ada raja-raja dan sadah pemimpin. Teungoh lam syeuruga tanyoe lagée i donya cit. Na geuchik, ya, geuchik lam syeuruga deh, ya. Na keupala duson, kepala duson lam syeuruga. Ha, na camat, camat lam syeuruga, bupati lam syeuruga. Ha. Jadi, geupeugah lé Nabi nyang gobnyan ka geupeujeuet keu raja syeuruga. Hana meupat yum tanyoe tajak bloe seukeudar untuk peumeurdeka gobnyan. Ha. "Fa inna hadzal aswad asbaha min mulukil jannah wa sadatihim." Dan bahwa sungguh ini rajul yang hitam telah jadi ia daripada sebahagian daripada raja-raja syurga dan pemimpin mereka itu. Wahai Abu Hurairah, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla yuhibbu, menyukai daripada makhluknya akan orang-orang yang asfiya, bersih hati, al-akhfiya, tidak populer, al-abriya, lagi yang bersih dari barak, di barak, bari'ah, bersih atau bebas. Asy-sya'isah, asy-sya'isah, lagi yang kusut. Ru'usuhum mughabbarah, kepala mereka itu berdebu. Wujuhuhum, ke meunan. Asy-sya'isah ru'usuhum, Yang kusutlah rambut atau kepala mereka. Al-mughabbarah wujuhuhum, lagi berdebu muka mereka. Al-khamisah butunuhum, lagi yang kosong atau lapar perut mereka, min kasbil halal, karena mencari makanan yang haleue. Sabab hana rumpok nyang haleue han pajoh. Sehingga karena sulit bak mencari ata nyang haleue, selama hana rumpok ata nyang haleue, ka teundeuk. Maka ureuëng kosong perut. Allah menyukai pada makhluknya akan asfiya, akhfiya, abriya. Asfiya ureuëng bersih hati, akhfiya tersembunyi, tidak populer, al-abriya lagi yang bersih, yang terbebas daripada penyakit-penyakit até atau sifat-sifat yang hana gét. Asy-sya'isah ru'usuhum, kusut kepala mereka itu, al-mughabbarah wujuhuhum, berdebu muka mereka itu, al-khamisah butunuhum, lagi kosong perut mereka itu karena berusaha mencari makanan halal. Alladzina idza sta'dzanu 'alal umara lam yu'zan lahum. Orang-orang tersebut yang disukai oleh Allah, karakternya idza ista'dzanu 'alal umara, apabila meminta izin di atas pemimpin, tidak akan diberi izin akannya. Kira ureuëng gadée. Nah, ureuëng gadée nyang sikeujak kantô bupati kan ibi tamong satpam. Hanya meunan cit para aulia Allah, karena ciri-ciri gobnyan biasa kusut, kumuh, kusut, nian berdebu, nian kondisi kelaparan, nyan meunyoe geujak lakée idin tamong bak raja, han ibi idin. Wa in khatabul mutanaimat lam yunkahu. Dan jika meminang akan perempuan-perempuan yang hidup senang atau hidup mewah, tidak akan dinikahkan ke mereka itu. Jadi, sabe-sabe kumuh, meureuh item. Mutanaimat nyan ureuëng inong meunikmat-nikmat. Ha, dalam kamus Munawir ke, perempuan hidup senang atau mewah. Di para aulia nyoe karena kesan gobnyan kumuh, kusut, kesan fakir, fakir banget. Nyan meunyoe geujak pinang ureuëng inong-ureuëng inong yang hidup mewah atau hidup senang, han item nikah nyan. Jadi sabe-sabe kumuh ke? Nyan baru item. Wa in ghabu, dan apabila gaib, lam yuftakadu, tidak akan difakitkan akan mereka itu. Makna hana difakitkan, hana dicari-cari. Wa in hadaru lam yud'au, dan apabila hadir mereka itu, na i gampông, tidak akan diundang, tidak akan diajak. Hana soe pakat sapeue pih. Khauri biraya deh i gampông, tapi kan hana soe pakat sidroe. Karena kira peurokon membuat suasana pesta gob jadi peurokon jadi kacau. Di hana diundang, ban trok nyan tu di mubée, di kusut hi kan. Di ureuëng biasa ada ijak bak khauri kan dengan pakaian-pakaian mewah. Maka hana soe undang nyang adak na i gampông. Di hana i gampông, biar hana soe tanyong. Watée na i gampông, biar hana soe undang, hana soe pakat sapeue. Wa in tala'u lam yufrah bi tal'atihim. Dan apabila kelihatan atau nampak mereka itu, tidak akan disenangkan orang dengan nampak mereka itu. Dak deuh-deuh bak masyarakat, hana senang ureuëng deuh nyan. Itu keudée. Dak ka deuh nyan, itu keudée. Itu pintoe rumoh. Wa in maradu lam yu'adu. Dan jika sakit mereka itu, tidak akan dibesuk. Hana ureuëng jak ziarah, hana ureuëng jak kunjung di sakit. Wa in matu lam yusyhadu. Jika mati mereka itu, tidak akan dihadirikan. Hana ureuëng jak hadiri jenazah nyan. Nyan ban ciri-ciri atau karakter aulia yang paling galak lé Allah. Watée gaib hana soe tanyong-tanyong, watée na i gampông hana soe ajak sapeue, watée deuh gobnyan bak mata ureuëng hana seunang ureuëng, malah isé, watée sakét hana soe peuduli, watée maté hana soe hadiri jenazah. Keu malaikat dihadiri. Qalu, kheun mereka itu sahabat, "Ya Rasulullah, kaifa lana birajulin minhum?" Wahai Rasulullah, meunyoe nyan ciri-ciri aulia yang paling geugalak lé Allah, bagaimana bagi kami? Bagaimana bagi kami dengan satu rajul nibak mereka itu? Peue na keu kamoe sidroe ureuëng nyang model meunan? Nah, Rasul kan geucerita karakter-karakter aulia yang paling geugalak lé Allah. Geutanyong lé sahabat, "Wahai Rasul, peue na meusidroe mantong keu kamoe nyang model meunan?" Nah, keu kamoe umat droe nyang model meunan. Qala, jaweueb Rasul, "Dzalika Uwais Qarni." Yang demikian itu Uwais Qarni. Na rajul singoh, itu Uwais Qarni. Nyan cerita nyan geukheun lé Rasul watée saat Rasul geuwoe dari peperangan. Karena Uwais udeb pada masa Rasul, tapi karena gobnyan hana bertemu dengan Rasul, hana geukheun sahabi. Gobnyan tabi'in. Khairut tabi'in, sigét-gét tabi'in. Tapi na khilaf ulama, na peugah sigét-gét tabi'in Sa'id bin Musayyab. Na peugah Uwais Qarni. Sebahagian ulama geuhamal sigét-gét tabi'in Sa'id Musayyab nyan nyang mengkuasai hadis, fikih, dan segala ilmu-ilmu, ilmu tafsir. Karena memang imam mujtahid. Ha, sigét-gét tabi'in Uwais Qarni, nyan berarti ureuëng nyang tasawuf, nyang sufi. Nyang sufi, nyang sigét-gét tabi'in Uwais Qarni. Nyang menguasai ilmu hadis, tauhid, ilmu fikih dan ilmu tafsir, nyan Sa'id bin Musayyab, menantu Abi Hurairah. Jadi cerita jih, Uwais nyoe gobnyan sidroe aneuëk gasien. Sidroe ureuëng gasien nyang yatim, awai meuninggai ureuëng syik, tapi karena ketaatan gobnyan dalam berbakti kepada ureuëng syik, ureuëng syik inong geuh, sehingga gobnyan geujadikan sigét-gét penduduk, sigét-gét tabi'in lé Allah Taala, dan gobnyan dikenal atau harum nama gobnyan di kalangan penduduk langit. Gobnyan geukhidmah mak geuh, mak lam keadaan ka rabon mata dan ka lumpuh. Ayah ka awai meuninggai. Uwais Qarni nyoe sidroe pemuda nyang mengalami penyakit supak, penyakit lepra. Gobnyan geukhidmah mak geuh luar biasa kadang mak. Bak saboh uroe geukheun lé mak, "Hai aneuëk, ilôn na saboh permintaan. Na saboh permintaan, ingin that lôn neuk jak ék haji." Meupikiran teuk Uwais Qarni, kiban cara tamé haji. Geutanyoe gasien, kendaraan hana, sapeue hana. Dudoe leumah teuk cara bak Uwais Qarni, nyang meunan nak bloe aneuëk leumo saboh. Geubloe aneuëk leumo. Lheueh geubloe aneuëk leumo lé Uwais Qarni, geugulam aneuëk leumo nyan, meutaubeut. Geugulam, geugendong aneuëk leumo deungon jarak nyang cukup jiôh, sampai naik turun gunong, naik turun gunong geugulam aneuëk leumo, sampai ikheun lé masyarakat, "Uwais ka pungo, Uwais ka pungo," peugah. "Uwais ka pungo, ka gulam-gulam aneuëk leumo, peuék treun gunong." Hana jaweueb sapeue nyan. 8 buleuen keumudian, sampai aneuëk leumo nyan dari ubeut rayeuk, rayeuk, rayeuk hingga brat sekitar 100 kilo, ka brat aneuëk leumo. Ka itamong musém haji. Ha. Beurangkatlah Uwais, geumé mak geuh haji geugendong. Nyang kian baru teujawab bak masyarakat. Rupa jih geugulam aneuëk leumo baroesa latihan untuk ma ék gendong mak. Nyan dum berbakti gobnyan keu ureuëng syik inong. Jarak Yaman deungon Makkah, na lôn baca lam blogspot nan nyang menceritakan tentang Uwais, tapi na dua boh versi, na peugah 400 kilo, na peugah 600 kilo. Jarak antara Yaman dengan Makkah. Berarti 400 atau 600 kilo jiôh Uwais geumé mak. Anan lôn baca lam saboh koran Arab thon nyang ka lheueh, na sidroe ureuëng dari Yaman geujak ék haji ngon tapak geujak u Makkah, sehingga itamong lam koran di Arab. Perjalanan gobnyan tempuh di akhir Syawal, kon akhir that, menjelang 15 Syawal watée. Habéh watée dari Yaman geujak Makkah 32 uroe. Nyang kondisi jalan inoe. Jadi neubayangkan Uwais kondisi jalan jameun nyang mungkin peunoh bebatuan-bebatuan, gunong nyang terjal geulintasi, geugendong mak dari nanggroe Yaman u Makkah. Mungkin leubeh 32 uroe. Nyan ban berbakti sidroe Uwais keupada ureuëng syik inong gobnyan nyang ka lumpuh, nyang ka sakét makét. Sehingga watée nyan gobnyan tamong Islam, Uwais geutamong Islam lheueh trok ureuëng nyang mé ajaran Nabi Muhammad atau Islam keu Yaman, karena gobnyan geukalon ajaran Islam nyoe ajaran nyang beutôi-beutôi mendidik geutanyoe untuk menjauh larangan-larangan buet-buet musyrik, ajaran tauhid, sehingga gobnyan tamong Islam. Ureuëng-ureuëng teutangga gobnyan nyang na péng mandum ka lheueh peureunah jak u Madinah jak meurumpok ngon Nabi. Gobnyan brat that keinginan untuk meurumpok ngon Nabi. Tapi karena gobnyan lam keuadaan fakir, nyan keuadaan gobnyan geuhiro ureuëng syik geuh inong nyang ka sakét makét, ha mungkin geutinggai ureuëng syik geuh untuk ka meurumpok ngon Nabi. Sehingga saking cinta that gobnyan keu Rasulullah, pernah watée geudeungoe Rasulullah lam prang Uhud diseurang lé musyrik Makkah patah igoe, geucok batée geukhok igoe sampai patah. Nyan ban rasa cinta gobnyan keu Nabi. Sehingga karena geudeungoe Nabi tersakiti dirhom lé kafé musyrik, sehingga patah gigoe seuri Nabi, gobnyan pih geukhok igoe ngon batée untuk mangat patah, mangat bisa geurasakan dumna sakét patah igoe di takhok ngon batée. Nyan dum cinta gobnyan untuk meurumpok ngon Nabi. Singkat cerita, bak saboh uroe geupeugah hasrat keinginan gobnyan bak mak geuh. Dudoe karena mak geuteu'oh keinginan aneuk, geubi idin. Jeuet hai nyak tajak, tapi bék treb-treb, lheueh meurumpok ngon Rasul tawoe ju keunan. Beurangkatlah Uwais menuju ke Madinah. Madinah meunyoe takalon lam peta, leubeh toe Makkah ngon Yaman. Madinah u ateueh lom. Berarti meunyoe bunoe Yaman ngon Makkah 32 uroe jak, mungkin meunyoe Yaman ngon Madinah leubeh treb lom lama watée jak. Trok keudeh Makkah, menujulah Uwais u rumoh Rasulullah di Masjid Nabawi. Trok keunan tok-tok pintoe, buka pintoe lé Siti Aisyah. Rasul hana, ka geujak lam peperangan. Peperangan nyan meukeue ngon tapak jak, meuuroe-uroe, na meubuleuen. Jadi, lheueh geupreh Rasul na padum uroe Rasul hana geuwoe. Jadi, keinginan gobnyan untuk meurumpok ngon Rasul dikalahkan oleh peusan mak gobnyan. Karena peusan mak gobnyan, bék treb-treb kawoe. Nyoe ka lheueh meurumpok ngon Rasul, woe ju bagah. Lôn inoe hana soe kalon. Jadi gobnyan karena lheueh geupreh-preh Rasul, sehingga keinginan até gobnyan untuk meurumpok Rasul, keumauan gobnyan untuk meurumpok Rasul dikalahkan lé ketaatan gobnyan kepada ureuëng syik. Sehingga geucok kesimpulan, hana lôn preh lé Rasul woe, ka keuh lôn, lôn woe ju keudeh Yaman. Hai bak woe Yaman pih, karab sibuleuen, sibuleuen leubeh pih watée lom kah. Sehingga geutitip salam keu Rasul bak Siti Aisyah. Meunan woe Rasul dari peperangan, langsung yue tanyong Nabi, "Soe na trok?" Peugah, "Na, sidroe ureuëng trok, pih saleuem keu droeneuh, preh-preh droeneuh na trok woe." Nyang keu ceurita teut ureuëng nyan lé Nabi bak sahabat. Nyan asal muasal hadis bunoe. Inoe hana geupeugah riwayat, hana geupeugah bak laén. Jadi kan lheueh meurumpok ngon Rasul hana meurumpok, jadi karena hana pernah ijtimak dengan Rasul, maka hana geukheun sahabi, kan tabi'i. Tamong lam tabi'i. Cuma geutitip saleuem keu Rasul melalui Siti Aisyah. Kemudian, cerita masalah ék haji lam bunoe. Watée saat geuék haji, geugulam mak geuh lé Uwais dari Yaman u Makkah, trok keudeh watée saat di padang Arafah geumeudoa lé Uwais bak Allah Taala, "Ya Allah, ampunilah semua dosa ibuku." Jadi watée geumeudoa geupeuamphon ubena dosa ureuëng syik gobnyan, geutanyong lé mak geuh, hireuen geuh, "Pakon keu lôn tok meudoa, keudroe ka hana meudoa teuh? Ka hana meudoa keudroe, peue keu lôn mantong?" Geujaweueb lé Uwais, "Dengan terampunnya dosa ibu, maka ibu akan masuk surga. Cukuplah ridha dari ibu yang akan membawaku ke surga." Nyan ban peugah lé Uwais. Jadi dengan geumeudoa keu ureuëng syik tok-tok lé gobnyan, sehingga hireuen ureuëng syik geutanyong, "Pakon hana kameudoa keudroe keu lôn tok?" Geujaweueb lé Uwais, "Cukup dengan terampuni droen hai mak, droen tamong syurga. Dengan droen tamong syurga, ridha dari droen akan membawa lôn cit ke syurga." Akhir jih, karena ketaatan sidroe Uwais nyoe kepada ureuëng syik gobnyan, Allah geupeupuléh peunyakét supak nyang na bak tuboh Uwais. Uroe nyan laju puléh. Nyan hana geulakée peupuléh sapeue hana. Geupeupuléh lé Allah karena ketaatan gobnyan keu ureuëng syik nyang luar biasa beuna. Geupeutinggai beuôk sagai. Geupeutinggai beuôk, nyan na peugah teuntang lengan, na peugah bak bahu. Geupeutinggai beuôk nyan keu tanda untuk Ali dan Umar. Sabab lé Nabi bunoe watée lheueh geuwoe lam peperangan geukheun bak Saidina Ali dan Umar, nanti na peugah ceurita ukeue. Tapeuék saleuem lôn keu Uwais, watée meurumpok singoh, talakée amphon bak Uwais. Tatanda Uwais nyan, peugah na tanda na putéh bacut, ubé ukoran péng grik. Maka Allah Taala keu tanda keu Umar dan Ali, hikmah jih, hana geupeupuléh supak nyang na bak tuboh Uwais mamandum, geukeubah bacut ubé ukoran péng grik. Nyan ban singkat cerita Uwais Qarni. Talanjut baca inoe. Nyan dalam buah nyoe hana meutuléh inoe, gai peureulée peugah mangat muho ujong. Ka, bunoe kheun Nabi, kheun sahabat, "Manna rajul," kriteria ureuëng nyang droeneuh peugah, wahai Rasulullah, keu kamoe nyoe? Jaweueb Rasul, "Na nyang keu Uwais Karni." Qalu, kheun mereka itu sahabat, "Wa ma Uwais Karni? Siapa Uwais Karni?" Qala, jaweueb Rasul, "Asyhal dzu suhubah ba'idun ma bainal mankibain mu'tadilul qamah adamu syadidal udmah daribu bi dzuknihi ila sadri ramin bi nadrihi ila maudhi'i sujudi wadi'u yaminihi ala shimali yatlul Qur'an yabki ala nafsi dzu timraini la yu'bahu lahu muttazirun izara saufin wa rida'a saufin majhulun fil ahlil ardi ma'rufun fi ahlis sama. Lau aqsama 'ala Allah la abarra qasamahu." Kriteria Uwais yang disampaikan oleh Rasul kepada sahabat, asyhal, asyhal biru mata. Mata nyan agak mewarna biru. Dzu suhubah, mempunyai suhubah. Suhubah nyan lam kamus suhubatus sya'ri, warna pirang. Ôk berwarna pirang atau blonde. Ôk agak warna memerah-merah meunan, hana warna itam ôk. Kriteria Uwais Karni, pertama mata biru, yang kedua rambut pirang, ba'id ma bainal mankib, jauh barang di antara dua mankib, dua bahu. Nyoe lebar, mana jauh nyoe lebar. Tengkuk, tengkuk belakang nyan lebar. Karena ureuëng ladôm tengkuk nyoe ubeuet. Na ladôm rayeuk meunan, lagée model keunan Mike Tyson kan lebar nyoe tengkuk nyoe. Uwais Karni ma bainal mankib ba'id, jauh, lebar maksudnya. Mu'tadil qamah, lagi gobnyan sedang perawakan. Neudong, qamah nyan neudong atau perawakan tubuh. Bak ureuëng Yaman rata-rata postur tubuh sedang, hana terlalu tinggi, hana terlalu pendek. Mu'tadil qamah, sedang perawakan tubuh nyan. Adam syadidal udmah, lagi gobnyan coklat, sangat coklat. Kulét gobnyan sawo matang, agak kecoklat-coklatan meunan. Kon putéh kemerahan, kon kuning langsat. Zarib bizukni, menjadi dengan dagunya kepada dada. Keueng gobnyan bak dada. Kai meukundok meunoe. Nyan makna keueng gobnyan bak dada. Ramin binadrihi ila maudhi'i sujudih. Lagi mengkasad, rama makna kasada. Kasad dengan pandangan gobnyan kepada tempat sujud. Hantom kalon wie uneuen, hantom kalon wateuh. Sabé mata geuh bak tempat sujud, bak tanoh sabé. Wadhi' yaminahu ala shimalih, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Hana agak beuet-beuet jaroe. Meunoe sabé jaroe. Ha. Yabki, yatlul Quran, selalu membaca Quran. Yabki ala nafsih, menangisi atas dirinya. Dzu timrain, mempunyai dua kain yang lusuh, la yu'bahu lahu, tidak diperhatikan baginya. Yu'ba nyan dari aba ya'ubu. Ha, kasada makna jih. Makna la yu'bahu lahu, tidak diperhatikan baginya. Muttazir lagi berkain sarung akan kain sarung dari wol, wol yang kasar, soft. Kon kaija wol inoe. Berkain sarung akan kain sarung wol kasar dan akan rida dari wol kasar. Dia majhul fi ahlil ardi, tidak dikenalkan dalam penduduk bumi. Ma'ruf, sangat dikenal dalam penduduk langit. Lau aqsama 'ala Allah, seandainya dia bersumpah atas nama Allah, la abarra qasamahu. Sungguh akan dilaksanakan oleh Allah sesuai sumpahnya. Ala, ketahui olehmu, wa inna tahta mankibihil aisar lum'ata baidha. Ketahui olehmu, sesungguhnya di bawah bahunya sebelah kiri itu ada bintik putih sebesar péng dirham. Nyang keuh bekas dari penyakit supak. Apa jih hikmah jih dudoe terbukti, bahkan Allah Taala hana geupeupuléh total, keu tanda bagi Umar dan Ali. Kan? Ala wa innahu idza kana yaumal qiyamah qila lil ibad udkhulul jannah wa yuqal li Uwais Qarni qif fashfa. Tapi olehmu sungguhnya pekerjaan apabila adalah uroe kiamat, Dikatakan orang, dipeugét pengumuman bagi para hamba-hamba, "Silakan kalian masuk syurga." Tetapi dikatakan bagi Uwais Qarni, "Kamu tunggu dulu. Maka beri tolong olehmu, beri syafaat olehmu dulu." Maka memberi syafaat ia. Ha? Fayusyaffi'uhullah. Maka memberi izin untuk memberi syafaat akannya Uwais oleh Allah, fi misli adadi Rabi'ah wa Mudhar, pada umpama bilangan kabilah Rabi'ah dan Mudhar. Kabilah Rabi'ah dan Mudhar termasuk kabilah terbesar di suku Quraisy. Nyang dum le ramé ureuëng nyang geubi syafaat lé Uwais. "Ya Umar wa ya Ali," nyoe kheun Nabi. "Hai Umar dan hai Ali, idza antuma laqitumahu fatluba ilaih yastaghfir lakuma, yaghfirillahu lakuma." Apabila kedua kamu nanti bertemu akannya Uwais, mintalah akannya Uwais meminta ampun untuk kedua kamu. Insya Allah akan mengampuni kamu. Wa dzakara baqil hadis, dan disebut lé Abu Hurairah akan ketinggalan hadis. Nyang keuman cerita karakter aulia-aulia nyang geugalak lé Allah Taala. Nyang watée saat sahabat neutanyong, "Na man keu kamoe ureuëng model meunan?" Jaweueb Rasul, "Na, nyang keu Uwais Qarni." Soe Uwais Qarni nyan? Geupeugahlah cerita atau karakter tanda-tanda Uwais Qarni lé Nabi bunoe. Nyang salah saboh tanda gobnyan, gobnyan majhul fi ahlil ardi, ma'ruf fi ahli sama. Nyang di bawah bahu gobnyan na bintik putéh. Bak teumpat laén na peugah sebesar péng dirham. Geupeusan lé Rasul bak Umar dan bak Ali. Mungkin hana Abu Bakar lam kawan nyan. Apabila gata mandua teungoh meurumpok ngon Uwais, talakée beulakée amphon keu gata. Allah akan geupeuamphon gata. Dan Uwais nyoe singoh uroe kiamat, manakala Allah Taala ka geupersilakan ureuëng-ureuëng meuiman tamong syeuruga, Uwais geuseutôb han geubi tamong ilée. Kon han geubi tamong kareuna nyan kon peunduduek syeuruga, tapi geubi idin lé Allah untuk memberi syafaat keu gobnyan, meugeubri idin memberi syafaat lé Allah bak gobnyan keu ureuëng laén. Mudah-mudahan tanyoe teumasok lam ureuëng nyang akan geubi syafaat bak jaroe Uwais. Ha, dan mudah-mudahan tanyoe teumasok ureuëng nyang berbakti kepada ibu bapak dalam sisa umur mereka, sebagaimana Uwais berbakti kepada orang tuanya. Wa fi hadisin akhar, dan sabit lam hadis nyang laén, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, berkata ia, "Yakunu fi ummati rajulun," selagi akan ada dalam kalangan umatku satu orang, yuqalu, ini namakan baginya Uwais Qarni. Nyoe mita eu sejarah nyoe, hanjeuet takheun lé selagi ada, takheun cit kana berarti. Ya kan? Berarti Nabi cerita memang kana Uwais. Dan ka lheueh geujak Madinah, tapi hana geuidin lé Allah meurumpok ngon Nabi, karena Nabi mantong lam beuperangan, hana geuwoe lom. Adalah dalam umat lôn sidroe rajul yang dinamakan baginya Uwais, Uwais Qarni, yadkhulu fi syafaati adadu Rabi'ah wa Mudhar. Masuk dalam syafaatnya Uwais oleh satu bilangan orang sebanyak kabilah Rabi'ah dan kabilah Mudhar. Seandainya bersumpah atas nama Allah, la abarrahu, sungguh akan dilaksanakan sesuai sumpahnya lé Allah. Faman laqiyahu ba'di, maka barang siapa menemui akannya Uwais sesudah wafatku, falyuqri'hu minni assalam, maka hendak mengirim atau menyampaikan akannya Uwais dariku akan salam. Summa su'ila an alamatih, kemudian ditanyakan akan Nabi mengenai karakter atau ciri-cirinya Uwais. Faqala, maka jawab Nabi, nyoe riwayat laén. Huwa rajulun ashab asyhar. Dianya Uwais itu sidroe rajul yang ashab, yang rambutnya warna pirang, asyhal, bermata biru, dzu timraini abyadaini, lagi mempunyai dua pakaian lusuh yang putih, lahu ummun, yang baginya itu ada seorang ibu. Nyang bak riwayat laén na peugah ma gobnyan ka lumpuh dan ka tuha, rabon mata lom. Wa qad kana bihi bayad, dan sungguh ada padanya Uwais putéh, bintik putéh. Ha, putéh cuma saboh tuboh geuh. Pada Allah Azza wa Jal, maka geumeudoa akan Allah Azza wa Jal, maka geupeuhilang lé Allah akannya Uwais, akannya bintik putéh nyan daripadanya Uwais, kecuali kadar péng dinar atau dirham. Nyang dudoe hikmah Allah hana geupeugah kadar nyan keu tanda bagi Umar dan Ali. La yu'bahu lahu, yang tidak diperhatikan orang baginya Uwais. Majhulun fil ardi ma'rufun fis sama. Majhul dalam kalangan penduduk bumi, tidak dikenal. Ma'ruf, sangat dikenal dalam kalangan penduduk langit. Wa kana qad balagha min syiddati khumuli wa nihayati dha'fihi, annan nas kanu yaskharuna minhu wa yastahza'una bihi wa yu'zunahu wa yarawna fihi ahliyatal khida' wa talassus. Dan adalah sungguh sampai daripada sangat khumulnya Uwais dan puncak daripada kelemahannya Uwais, bahwa sungguh manusia adalah mereka itu memperolok-olok nibaknya Uwais dan menghinakan nibaknya Uwais dan menyakiti akannya Uwais, dan memandang, menganggap lé mereka itu pada Uwais akan pandai menipu dan mencuri, dan membangsakan oleh mereka itu akan Uwais kepada demikian menipu dan mencuri. Tena geusok pakaian gét bacut peugah nyan ata geucu. Nyan pane na, pane na ata ngon péng droe bloe taicu. Atau soe kadai peungeuet bunoe. Ha. Jadi, ianggap lé ureuëng nyan dum brat gét nyan teusom neupeugah. Nyan dum mubalaghah gét nyan teusom dan hana ituri lé ureuëng nyang anggap gét nyan ureuëng leumah, sehingga manusia ipeurolok-olok, ihinakan gét nyan dan disakiti. Nyan lam Ihya trok bak ceurita na nyang irhom ngon batée. Irhom lé aneuk miet talewat, gét tanyoe beukaru ureuëng pungo na. Ha, trok bak tingkat nyan isakiti lé manusia kan. Dan dianggap lé manusia gét nyan ahliyah. Ahliyah silahiyah, carông that bak meutipée ureuëng. Carông that bak talassus ceumeucue. Dan bansa gét nyan keupada demikian, ikheun gét nyan pancuri dan penipu lom. Faqad ruwiya fi dzalika, maka sungguh na diriwayatkan orang pada demikian, annahu dafa'a ilaihi ba'dul fuqaha Kufah saubaini. Bahwa sungguh pekerjaan pernah memberi kepadanya Uwais oleh sebahagian ulama-ulama fikah di Kufah akan dua krek kain. Dan ada Uwais dahulu yujalisuhu, ha, bergabung atau geuduek-duek akannya sebahagian fuqaha Kufah. Jadi jameun yoh gohlom Uwais nyoe terkenal gobnyan sidroe wali, ata terkenal gobnyan wali nan tujan, watée masa Saidina Umar geuduek khalifah. Watée masa Saidina Umar geuduek khalifah, karena saking penasarannya Saidina Umar, rab rata mimbar lasai khutubah Saidina Umar geucikok keu Uwais. Memeugah teuk beurita nyang leubeh trok Yaman. Sehingga gobnyan geuplueng hana geuikot lé beuet, awai geuikot beuet gaya biasa. Tena pengajian bak fuqaha di Kufah, ya, geuikot pengajian. Kainoe cerita, adalah Uwais dahulu itu bergabung akannya sebahagian fuqaha Kufah. Fanqata'a an majlisihi li ajlil uri. Ya, maka terputus Uwais daripada majlis sebahagian fuqaha karena telanjang. Lam kitab laén ta'arri. Ta'arri nyan karena hana pakaian. Di bak saboh uroe hana geujak lé bak beuet, tai geupeuriksa lé ulama-ulama fikih di nanggroe Kufah, pakon Uwais hana hadir lé bak halakah beuet. Hana bajée ngon geujak. Bajée geusok mungken ka geurah dan geupreh tho lé. Ha. Hana bajée ngon geujak. Nyan makna fanqata'a an majlisihi li ajlil uri. Jadi lheueh geuteurimong pemberian fuqaha Kufah, jadi karena meugah gobnyan hana geujak ikot beuet gara-gara hana bajée, hana bajée putéh, saudara-saudara dayah. Hana bajée putéh ngon ék beuet. Man bajée na saboh sagai ka meurah, hana tho ujeuen. Ka hana ék beuet karena hana bajée lah, hana bajée laén. Geujok teuh lé ulama fikah Kufah meunoe dua krek pakaian keu soe meunoe, keu Uwais Qarni. Faraddahuma alaih ba'da an akhadhahuma minhu. Maka keumbali lé Uwais akan keduanya dua pakaian ateuehnya fuqaha, sesudah bahwa mengambil akan keduanya nibaknya fuqaha. Di pemberian geucok lé bak u até, bak u até fuqaha nyan. Lé geucok geujok pulang. Wa qala, dan geukheun lé Uwais watée geujok pulang, "Innan nasa yaquluna min aina lahu hadzani sauban?" Manusia akan mengatakan, "Dari mana bagi Uwais dua ini pakaian?" Ilôn hanjeuet lôn teurimong nyoe, singoh manusia pasti akan dipertanyakan, "Pane lôn cok dua krek pakaian nyoe?" Tara min khida'i alaihima. Kamu akan melihat, kamu akan menganggap dari menipu atas keduanya dua pakaian. Jadi teuga jok pakaian, geukheun lé gobnyan. Nyoe singoh manusia, ureuëng akai teumanyong, pane Uwais dua krek pakaian. Pasti droen akan neukalon singoh jawaban ureuëng, nyan atai peungeuet gob. Nyan ata icu bak gob. Nyan makna tara min khida'in alaihima. Alaihima tu keduanya dua pakaian tadi. Kamu akan melihat min khida'in alaihima. Jawaban manusia min khida'in alaihima. Daripada menipu ateueh keduanya dua pakaian. Wa kana fi dzalikal waqti yujalisul fuqaha wa yadhharu linnas, wa yudhhiru linnas. Dan ada Uwais pada saat itu, itu bergabung akan para ulama-ulama fikah dan menampak diri atau muncul gobnyan bagi manusia. Biasa gobnyan geuikot pat na pengajian-pengajian, geuikot, bergabunglah ngon ulama-ulama nyan. Wa dzalika qabla ay yu'raf, demikian itu kejadiannya sebelum bahwa dikenalkan orang akannya Uwais, bi raf'atil qadar, dengan tinggi kedudukan, wa jalalatil khatar, dan agung kehormatan gobnyan, wa tanwih Umar, dan geupujoe-pujoe lé Umar radhiyallahu an dengannya Uwais ateueh mimbar. Di gobnyan bergabung dengan para fuqaha nanggroe Kufah, yoh gohlom ituri lé ureuëng. Tapi dudoe teuka ituri gobnyan, iteupeue gobnyan sidroe aulia Allah, gara-gara geupeubocor rahsia lé Saidina Umar. Saidina Umar geupeugah-peugah lagée nyan ateueh mimbar, supaya mangat ipeugah lé ureuëng pat posisi Uwais. Peunasaran that gobnyan, karena peusan dari Nabi. Singoh meunyoe hana lé lôn, meunyoe meurumpok ngon Uwais, tameurumpok lakée amphon keu gata dan peuék saleuem lôn. Nyan peusanan Nabi. Dan ada demikian sebelum bahwa dikenalkan akan Uwais dengan tinggi kadar kedudukan dan rayeuk kehormatan, wa tanwih, dan memberi informasi oleh Umar. Bunoe nawaha keunan dua boh makna, na makna pujoe, na makna zakara. Makna zakara arti memberi informasi oleh Umar daripadanya Uwais, dengannya Uwais alal mimbar, di ateueh mimbar khutbah. Falamma ra'a annan nas arafu halahu, haraba anhum wastakhfa minhum. Maka tatkala melihat oleh Uwais bahwa sungguh manusia telah mengenal oleh mereka itu akan keadaannya, akan posisinya, akan kedudukannya, lari Uwais dari mereka itu manusia, wastakhfa minhum, dan menyembunyikan diri dari mereka itu manusia. Walabbasa amrah, dan geutalbis, menyamar akan perkara Uwais ateueh mereka itu manusia, biri'ayatil ibil, dengan menggembala'i unta dan lain demikian. Jadi, gobnyan meunoe ka ituri lé ureuëng, ka iyue rajah ié, mungkin ka ijak tanyong barang gadôh kan, ka iteupeue aulia, ureuëng keuramat, geuplueng dari manusia, geusöm droe sehingga menyamar gobnyan jeuet keu peungeumbala unta dan domba. Geukeureuja bak gob sebagai peungeumbala unta untuk menyamar. Dengan ka awai teunar cit. Awai teunar gara-gara geubocor rahsia lé Saidina Umar. Umar khalifah watée nyan. Di masa Abu Bakar, karena teungoh sibuk geupike keu ureuëng han bi jakeuet dan ureuëng murtad, hana teuingat keu Uwais. Han umpat sitok Uwais, karena teungoh na buet laén nyang leubeh rayeuk, yaitu ureuëng habéh murtad lé wafeuet Nabi dan ureuëng han tem boh jakeuet. Watée masa khalifah kan ka teunang nanggroe bacut, ureuëng ka normal keumbali. Teuingat teuk peusanan Rasul. Maka lé watée masa Khalifah Umar, mulailah geucikot nama Uwais lam setiap khutbah. Sehingga berkembang berita nyan sampai nanggroe Yaman. Lé Uwais geusadari nyoe hase lé ka abéh teupeue lé ureuëng dum, sehingga gobnyan menyamar dengan sebagai orang yang mengembala unta ataupun domba. Dan lain demikian. Wa qila li Umar radhiyallahu an, dan dikatakan orang bagi Umar radhiyallahu an, lamma sa'ala anhu qaumah, manakala menanyai oleh Umar daripadanya Uwais akan kaumnya Uwais. Nyang lam teumpat laén geucerita setiap musim haji, watée trok kafilah jamaah haji dari nanggroe Yaman, nyan Umar sabe geujak tanyong, "Na Uwais lam kawan nyoe, na Uwais lam kawan nyoe?" Tiep thon nan. Rupa jih, watée nyan mantong udeb mak geuh, di Uwais hantom geujak. Barô geujak geuikot rombongan kafilah haji nyan, watée saat hana lé mak, ka tinggai gobnyan sidroe. Di mantong na mak, gampông sabe geuhiro mak. Jadi Saidina Umar, watée na trok rombongan dari Yaman, sabe geujak tanyong bak kaum Uwais, bak ureuëng gampông Uwais. Ha. Ijaweueb lé awak gampông, "Ma fina akhmal minhu dzikran." Tidak ada lam gampông kamoe, lam kalangan kamoe, ureuëng nyang tidak populer nibaknya Uwais nisbah sebutan. Tidak tersembunyi nibaknya Uwais nisbah sebutan. Nyang paleng hana that ituri lé ureuëng keu gobnyan Uwais. Na i gampông kamoe ureuëng nan nyan. Dan gobnyan ureuëng nyang paleng hana ituri lé ureuëng. Ha, singkat cerita, dudoe bak saboh thon, karena ka meuninggai mak geuh, Uwais ka ikot sebagai tukang jaga unta, tukang rabe unta untuk rombongan nyang ék haji. Ikutlah Uwais bersama rombongan haji. Nyang kejadian di Mina. Maka tatkala menjumpai akan Uwais oleh dianya Umar dan Ali. Jadi Umar dan Ali mandua geuh kompak that nan geujak seutôt Uwais. U Mina geujak keudeh musim haji. Geujak seutôt Uwais. Wa sa'alahu man huwa, dan menanyakan akannya Uwais, man huwa, siapa dianya Uwais. Faqala lahu, maka menjawab oleh kaum nyoe, baginya Umar, ra'i ghanam wa ajir qaumin. Oh, kon bak Uwais langsung tanyong. Geutanyong lé Umar bunoe akannya Uwais, man hu, siapa dianya Uwais? Ha, nyoe kana hikayah na kheun man anta. Siapa dianya Uwais? Geutanyong soe Uwais nyan. Maka jaweueb Uwais baginya Umar, ra'i ghanam wa ajir qaumin, wa satara dzikra Uwais. Ha, ra'i ghanam, pengembala kambing, wa ajir qaumin, ureuëng teungupah bak kaum, buruh. Dan geusembunyi akan sebutan Uwais. Falamma sa'alahu, maka tatkala menanya oleh Umar akannya Uwais mengenai nama, tanyong droen soe, geuseuôt, hai lôn tukang rabe kaméng, tukang teungupah bak masyarakat, bak ureuëng. Hana geusebut nan droe lah. Dok tanyong nan. Hai nan soe tanyong. Qala, jaweueb Uwais baginya Umar, Abdullah. Hai nan lôn Abdullah, hamba Allah. Falamma sa'alahu an ismih, maka tatkala menanyakan oleh Umar akannya Uwais mengenai nama Uwais yang sammat bihi, sammathu bihi ummu, nama yang diberi nama akannya dengannya Uwais oleh maknya. Bèk Abdullah, hai lôn Abdullah cit kheun. Kheun Umar ngon Ali, lôn Abdullah cit, hamba Allah, tanyoe mandum hamba Allah. Nan nyang geuboh lé mak neuh soe tanyoe. Maka manakala menanya ianya Umar akannya Uwais mengenai nama Uwais yang geubri nama akannya dengannya Uwais oleh ibunya, imtana'a ay yujibahu an dzalik. Tertegah oleh bahwa menjawab ianya Uwais akannya Umar pada demikian. Han jaweueb. Tanyong soe nan, Abdullah beh. Soe nan, Abdullah, hai nan geuboh lé mak. Hana jaweueb. Falamma akhbarahu biwasfin Nabi, ha, maka tatkala menceritakan oleh Umar dan Ali akan Uwais dengan sifat-sifat yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu, baginya Uwais, wa annahuma arafahu bidzalik, dan bahwa sungguh keduanya Umar dan Ali telah mengenal akan sifat, telah mengenal, ha, oleh kedua-duanya akannya Uwais bidzalik, dengan demikian sifat, qala lahuma, jaweueb Uwais baginya Ali dan Umar, asa ayyakuna dzalika ghairi. Siapa tahu bahwa ada demikian itu bukanku. Ha, jaweueb Uwais. Jadi, lé geupeugah lom bunoe tanyong nan han geuseuôt, geupeugah nan Abdullah, tanyong nan geuboh lé mak pih han geupeugah. Dudoe geupeugah lom nyoe Nabi na geupeugah cerita-cerita meunoe sifeuet-sifeuet karakter ureuëng nyang bernama Uwais. Kamoe meuyakin nyan ureuëng nyang geupeugah Nabi nyan keu droeneuh. Seuôt Uwais, nyang kada ureuëng laén kon lôn. Falamma qala lahu, maka manakala geukheun lé keduanya Umar dan Ali baginya Uwais, geupeukabar akan kamoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna tahta mankibikal aisar lum'ah baidha. Na geupeugah lé Nabi bak kamoe, bahwa sungguh di bawah pundak kamu yang sebelah kiri ada lum'ah. Ada peue bunoe lum'ah? Bintik, ya. Ada bintik putih. Ada satu bintik putih. Ya. Wa talaba, dan geutuntut lé Umar dan Ali nibaknya Uwais, ayyudhihaha lahuma, bahwa geupeujelas, geupeunampak akannya bintik putih nyan bagi keduanya Ali dan Umar. Lam yajid buddan, niscaya hana geupeudapat lé Uwais akan buddan. Buddan nyan lam kamus al-manasu al-mahrabu, tempat lari atau jalan keluar. Hana pat sée saja. Watée geupeugah lé Umar dan Ali bak Uwais, Nabi na geupeugah bak kamoe bahwa bak pundak droen blah rot wie na bintik putih. Aci neupeudeuh siat, meuneuk kalon peue beutôi haba Nabi. Nyang keunan hana pat sée Uwais. Karena lé aulia nyoe hareuem meunyoe gobnyan geusöm sesuatu, yang membawaki kepada orang menganggap tidak benar haba Nabi. Sabab Nabi ka geupeugah bak Umar dan Ali, tanda Uwais na putéh bak yup bahu. Meunyoe han geutem peuleumah, dosa kan? Karena berarti enteuk ureuëng laén akan meragukan kebenaran Nabi. Nyang kadang Nabi ya taduga-duga atau tageureuka-reuka, ya. Tapi karena bang geubenci keu Nabi, nyang keunan hana pat seh. Makna lam yajid buddan, hana geudapat lé Uwais akan jalan keluar. Hana pat milah lé. Meunyoe kon milah, ha, geumita cara keuneuk peugah kon gét nyan. Tidak memperdapat ianya Uwais akan buddan, akan pelarian, min ayyudhihaha, daripada bahwa menampakkan akan bintik putih bagi keduanya Umar dan Ali. Wadzalika, bermula demikian pakon gobnyan hana geuperdapatkan jalan daripada menampakkan, jalan keluar daripada menampakkan, Allah yang lebih teupeu, liyuriyahuma, untuk geuneuk peunampak lé Uwais akan keduanya Umar dan Ali akan penampakan yang langsung tentang kebenaran ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kebenarannya Nabi pada beritanya Nabi dengan sesuatu yang gaib. Wadzalika amrun wajib alaih. Dan demikian itu perkara yang wajib ateueh Uwais. Ha. Jadi, hana pat geusé lé Uwais bak geukheun lé Umar dan Ali, geupeugah Nabi bak kamoe, iyup pundak droeneuh rot wie na bintik putéh. Nyang keunan hana pat seh nyang payah peuleumah. Pakon payah peuleumah? Karena untuk geuneuk peudeuh lé Uwais bak Ali dan bak Umar pandangan nyang ngon mata ulée tentang kebenaran haba Nabi pada cerita Nabi tentang gaib. Sabab geupeugah jameun lé Nabi bak Umar dan Ali kan gohlom na Uwais di Madinah. Uwais mantong di Yaman. Jiôh Madinah ngon Yaman, sibuleuen leubeh perjalanan kaki. Jadi, mangat jelas tentang kebenaran haba Nabi tentang haba-haba gaib, jadi wajéb ateueh Uwais untuk geupeuleumah bintik putéh nyan. Nyang keunan hana pat seh lé nyan. Watée geucikot nyan lé Umar dan Ali. Wa illa, dan jika bukan alasan tersebut, fala'allahu kana yata'allalu lahuma kama fa'alahu fi kulli ma su'ila an. Maka mudah-mudahan Uwais, ada ianya Uwais selalu beralasan bagi keduanya Umar dan Ali, sebagaimana yang telah dilakukan ia akannya pada setiap pertanyaan sebelumnya. Sangkira kon nyan alasan, pasti Uwais akan beralasan. Peugah nyang kon lôn kadang. Paléng na bintik putéh, kadang soe-soe na bintik putéh nyan. Ha, atau peugah pula ilom bintik putéh nyoe kadang. Nyoe geuleum umo paléng na atau peugah Nabi. Geuleum umo kheun na. Jadi geumita alasan lah. Tapi karena gobnyan meunoe hana pat seh lé, perkara wajéb ateueh gobnyan untuk menyokong mukjizat lah. Kan mukjizat nyang peugah ata gaib. Jadi wajéb ateueh Uwais harôh geusokong mukjizat Nabi nyan, hana jeuet geuingkar. Jadi watée geucikot keu nyan lé Umar ngon Ali, meuhana teupat seh gobnyan. Ha, sehingga kheun Teungku inoe meunyoe kon nyan alasan, pasti Uwais akan geumita-mita alasan untuk geuneuk peuleueh droe geuh, lagée nyang ka geumita-mita alasan bak pertanyaan sebelumnya. Summa ba'da dzalik, kemudian sesudah demikian, ka lheueh geubuktikan ka nyoe Uwais. Dan mungkin ka geulakée bak Uwais beuh geulakée amphon keu droe gobnyan Umar dan keu Ali. Nyoe singkat cerita na geupeugah lé. Kemudian sesudah demikian pertemuan di Mina nyan, ka jelas teuh Uwais, dan Uwais ka beutôi-beutôi meurumpok ngon Umar, Umar ka beutôi-beutôi meurumpok ngon Uwais. Sesudah demikian, lamma sa'alahu Umar, manakala meminta akannya Uwais oleh Umar radhiyallahu an, nyoe gobnyan khalifah watée nyan, ay yatalaqqa ma'ah, bahwa bertemu ianya Umar sertanya Uwais, dan geujadi lé Uwais akan demikian tempat, mi'adan, akan ke tempat perjanjian antara Umar dan antara Uwais. Hawa meurumpok lom, meurumpok sigoe. Hai ureuëng geupujoe lé Rasul. Kan lheueh meurumpok khalifah, geulakée lé khalifah nyoe adak jeuet. Ukeue beujeuet tameurumpok-rumpok lom meunan watée deh. Ha. Nyan teumpat meurumpok nyoe, nyoe teumpat tapeugét janji tanyoe pat tameurumpok lom ukeue deh. Ha. Peue inoe atau idéh Yaman, barangkapat jeuet, ka Umar siap. Geulakée akannya Uwais lé Umar bahwa bertemu Umar serta Uwais dan geujadi akan demikian tempat pertemuan nyan akan ke tempat perjanjian antara Umar dan antara Uwais. Qala lahu, kheun Uwais bak Umar, "Ya Amiral Mukminin, hai Amir Mukminin, la mi'ad baini wa bainak, hana teumpat janji antara lôn dan droeneuh. Wala a'rafuka, dan lôn hana lôn turi lé droeneuh, hana lôn turi droeneuh, wala ta'rifuni, droeneuh hana turi lôn óh lheueh uroe nyoe. Seb uroe nyoe mantong. Lheueh uroe nyoe, lôn hana turi droeneuh, droeneuh hana turi lôn. Hana janji-janji keu meurumpok lom. Ka seb nyoe. Dan nyoe bak riwayat laén trok bak geukheun nyan bèk na peugah sapat lé, ka seb. Ka seb droeneuh uroe nyoe lôn rumpok ngon lôn bèk na peugah lé ateueh mimbar deungon na wéh, hana payah bituri that tadi. Na bak teumpat laén na geuceurita lom geutanyong lé Umar, "Nyoe lheueh nyoe hon rencana neujak?" "Neujak u Kufah." "Oh, jeuet lôn telepon gubernur di Kufah eunteuk meurumpok droeneuh." Karena Umar kan khalifah kan. Ha, hana payah telepon-telepon tadi, hana telepon nyan. Hana payah peugah-peugah tadi. Jadi lé Saidina Umar geulakèe tuléh surat keu gubernur Kufah. Keuneuk peugah nyoe na sidroe wali Allah. Neupeutimang trok keunan, keunan dia basa tanyoe. Geujok memo lah lé Khalifah Saidina Umar. Geutulak lé Uwais. Biarkan lôn udép dalam ghubara'in nas. Ghubara'in nas keuh nyang paleng gasien, nyang paleng fakir manusia. Hana galak gobnyan geuteurimong takhta dan keumewahan udép. Saidina Umar ka geutawarkan meunoe, karena gobnyan geupeugah ingin geuneuk woe menuju Kufah. Geutawarkan lé Saidina Umar, "Lôn kirém surat keu gubernur nyang na di Kufah." Tapi geutulak lé Uwais Karni. Sampai kheun Uwais Karni, "Hana perjanjian antara lôn ngon droeneuh dan lôn hana turi droeneuh, droeneuh hana turi lôn óh lheueh uroe nyoe." Summa dafa'al ibil ila ashabiha, kemudian geuseurah lé Uwais akan unta kepada pemiliknya unta, wa khala anir ri'ayah, dan melepas diri Uwais daripada mengembala unta. Bab nyoe ka ituri kah? Ka ituri gobnyan, tanda gobnyan geurabe-rabe unta, unta gob. Geujok unta-unta pulang keu po, han tem lé. Khala nyan taraka, khala syai' tarakahu, meninggalkan akannya unta daripada mengembala. Geujok unta-unta pulang keu po, gobnyan beurangkat mengembara lom. Ha, nyoe na ureueng laén lom nyang meurumpok ngon Uwais Karni, yaitu Haram bin Hayyan. Haram bin Hayyan nyoe tabi'in gobnyan, kon sahabi. Salah sidroe abidin nyang gobnyan óh lheueh masa Umar, nyang le geucok hadis bak Umar dan na geuriwayat bak gobnyan lé Hasan Basri. Nyan Haram bin Hayyan, nyan salah sidroe ulama laén nyang óh lheueh Saidina Umar, nyang na meurumpok ngon Uwais Karni. Tapi gobnyan kon sahabi, tabi'in. Demikian juga geupeubuet lé Uwais serta Haram bin Hayyan. Semoga geurida lé Allah padanya Haram bin Hayyan, lamma laqiyahu bi syati'il Furat. Manakala menjumpai lé Haram bin Hayyan akannya Uwais bi syati'il Furat, di tepi Sungai Efrat nyang na di Baghdad. Sungai Efrat nyang na di Baghdad, inan meurumpok ngon Uwais. Wa waqa'a bainahuma ta'aruf, dan terjadi antara keduanya Haram bin Hayyan dan Uwais oleh ta'aruf, perkenalan. Qala lahu, "Hadditsni bihadisin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahfazuhu anka." Geukheun lé Haram bin Hayyan bak Uwais, "Neubi hadis lé droeneuh keu lôn," sabab jameun kan lakée iéleumé ngon hadis, gohlom na pembukuan kitab fikih tu. Peudumpu ngon hadis lakée. "Neubi hadis lé droeneuh keu lôn deungon saboh hadis nyang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang akan lôn hafai hadis nyan dari riwayat droeneuh." Faqala lahu, maka kheun Uwais baginya Haram bin Hayyan, "La uhibbu an aftaha hadzal bab ala nafsi." Tidak aku sukai bahwa aku buka ini pintu atas diriku. Lôn hana galak lôn turi-turi droe bak ureueng. Hana galak lôn jak peuturi-turi bak ureueng sehingga jiteupeue lôn na jeuet lôn hafai hadis, jak lakée-lakée riwayat hadis lé ureueng bak lôn. Hana lôn galak bahwa lôn bukakan ini pintoe ateueh diri lôn. La uhibbu an akuna muhaddis. Hana lôn galak bahwa adalah lôn seseorang yang memberi hadis, wala muftiyan, dan hana galak lôn seorang mufti, wala qadhiyan, dan lôn hana galak seorang qadhi. Falamma faragha minal kalam, maka tatkala selesai keduanya, Haram bin Hayyan dan Uwais, daripada pembicaraan alladzi kana bisadadih, pembicaraan yang ada keduanya, Haram bin Hayyan dan Uwais, dengan maksudnya pembicaraan, teuka selesai peugah haba peue nyang geumaksud lé keudua ureueng nyan, sa'alahu mudawamatal ijtima' bihi. Geulakée lé Haram bin Hayyan akannya Uwais akan tetap berkumpul atau bertemu dengannya Uwais. Geulakée dak jeuet beuna watée meurumpok sabe. Fa aba wamtana'a. Maka geuenggan lé Uwais dan geuteugah lé Uwais, han geutem. Wa qala lahu, dan geukheun lé Uwais baginya Haram bin Hayyan, "La araka ba'dal yaum." Bék lé lôn kalon gata óh lheueh uroe nyoe. Tateulubuni, jak seutôt-seutôt lôn. Ha. Tidak aku lihat akan engkau sesudah hari ini, kamu cari-cari akanku. Wala tas'al anni, dan bék lé lôn kalon droeneuh jak tanyong-tanyong bak ureuëng teuntang lôn. Intaliq anta hahuna hatta antaliq ana hahuna. Jak droe keuh sagoe rot déh, sehingga lôn kujak rot u rot noe. Ha. Tu banyak ngeutem dapat. Droen silakan jak rot u laén, lôn akan lôn jak rot u nyang laén lom. Summa ba'da dzalika, kemudian sesudah demikian pertemuan dengan Haram bin Hayyan. Bunoe lheueh ngon Saidina Umar dan Ali, dudoe na ngon Haram bin Hayyan. Ujtuhida fi talabih. Ijtahada bak Haram, ya. Kemudian sesudah demikian pertemuan, nong ka geutham, bék lé meurumpok-rumpok ngon lôn. Ijtahada, geumeusungguh-sungguh lé Haram bin Hayyan pada mencari Uwais, geumubiet cit geucari lom. Wal bahsi anhu, geujak teumanyong, geujak peuriksa teuntang Uwais. Falam yaqa' lahu ala khabarin, maka tidak terjadi baginya Haram bin Hayyan ateueh berita, hana jatuh ateueh berita, hana geurumpok berita sapeue. Hék geupeuriksa-peuriksa hana meurumpok lé. Nyang keubeutulan na meurumpok bak binéh krueng Furat. Wa min ajibi amrihi, dan sebahagian daripada yang mengagumkan perkara Uwais, an haqqaqallahu ta'ala lahu hadzal hal, bahwa geupeupasti lé Allah Ta'ala bagi Uwais akan ini kondisi khumul daripada takhaffi, penyamaran, wa tasattur, tersembunyi, teusom, wa atammahu lahu ba'da mautih, dan geusempurna lé Allah akan ini hal baginya Uwais sesudah kematiannya. Bak trok bak kubu ni depan. Jadi, masa udeb gobnyan geusom lé Allah trok ngon lheueh maté. Arti beutôi-beutôi sempurna geusom. Tapi saat uroe meutinggai, geupeudeuh lé Allah lé, nyang geusom lom. Na cerita juga kan. Jadi, geupeupasti lé Allah akan ini hal khumul, nibak takhaffi, penyamaran dan tertutup, dan geusempurna akannya Uwais, akannya ini hal bagi Uwais sesudah kematiannya, beserta barang nyang ka geupeunampak lé Allah akannya Uwais bunoe dengan sebabnya barang. Pane barang nyan daripada tanda-tanda wal ibar dan iktibar ketika itu. Jadi Allah watée saat gobnyan meuninggai geupeudeuh lé tanda-tanda kebesaran, tanda-tanda kebenaran bahwa ureuëng-ureuëng nyang geusukai lé Allah nyan, ureuëng nyan identik atau karakter ureuëng nyan kusut udeb, hal nyan dipeucaci-caci lé ureuëng, hal nyan tidak dikenal orang dalam penduduk dunia, tidak dikenal orang dalam kalangan penduduk dunia. Geupeudeuh lé Allah bahwa gobnyan dikenal dalam penduduk langit. Sehingga watée saat uroe meuninggai Uwais, watée saat masyarakat geuneuk jak tajhiz jenazah ka leubeh dilée lé ureuëng laén inan. Nyang ureuëng geukalon ureuëng, ureuëng hana turi-turi. Pokok jih masyarakat na geupeugah lam saboh riwayat, watée saat geuneuk tajhiz Uwais, han leupah geutamong, meusak-sak that ureuëng. Nyang ureuëng nyan hana turi dum, keu ureuëng gampông inan. Hana teugeuneuh aku huruk kawai na gob ku, nyan pih han meutrok geujak bak uruk pih lé ureuëng gampông. Meusak-sak that nyan dum ramé ureuëng. Teunak seumanoe peugafan pih lagée nyan. Kamoe, jadi Allah Taala geupeuzahé watée lheueh meuninggai Uwais dengan sebab, yaitu ayat-ayat dan iktibar, mengaji cok iktibar atau pelajaran lé ureuëng. Qala, kheun Abdullah bin Salmah, nyang ureuëng nyang udeb seumasa ngon Uwais. Ghazauna Azerbaijan, Azerbaijan zamana Umar bin Khattab. Kami ikut berperang di Azerbaijan, Azerbaijan. Wah, wilayah pun Soviet jameun. Kami berperang di Azerbaijan pada masa khilafah Umar bin Khattab, dan serta kami na Uwais Qarni radhiyallahu anhu. Falamma raja'na, maka tatkala kami kembali dari peperangan, marada, sakit Uwais. Famata, maka meninggal. Fanazalna, maka kami turun. Geutreun nyan saat ka meuninggai Uwais. Fa idzan qabrun mahfurun, maka ketika itu kubur telah digalikan. Wa ma'un maskub, dan air telah dituangkan. Ie duek seumanoe kana ureuëng plée keudroe. Kok nyang geurumpok mat lah lé ureuëng nyan. Nak ku huruk, huruk ka lheueh teukuh. Nak seumanoe Uwais kana soe seumanoe, kana soe plée ie. Wa hanutun, dan ketika itu hanut. Hanut nyan campuran barang-barang nyang geujampu untuk geuboh bak manyét, teumasok ôn kayée nyan dum. Nyang terjemahan lam kamus modern balsem. Balsem nyan kan campuran dari Na padum-padum boh peue istilah jih nyan. Na ie kafur, na nyang kayèe-kayèe, ot, nyang macam-macam lah. Serbuk-serbuk nyan geujampu jeuet keu hanut jih geugosok bak tuboh manyèt jeuet. Supaya bèk bagaih ijak binatang-binatang halôh-halôh nyan. Nyan hanut. Faghasalnahu, maka kami mandikan akannya Uwais, wa kafannahu, dan kami kafankan akannya, wa sallaina alaih, dan kami sembahyangkan di atasnya, wa dafannah, dan kami kebumikan akannya Uwais. Bunoe kubu ka lheueh teukueh keudroe, tinggai geukebumikan sagai lé ureueng nyoe, ie ka na ureueng plè keudroe tinggai geuseumanoe sagai, lheueh nyan hanut ka na inan, tinggai geuboh dan geukafan sagai. Wa qala ba'duna li ba'din, maka kheun seubahagian kamoe bak seubahagian, geumeusah-sah bak keudroe nyang masa tanyoe. Lau raja'na, seandainya geutanyoe balek, fa'allimna qabrah, fa'allamna, maka geutanyoe boh tanda akan kubunya Uwais. Fa'allimna kan makna ketahui kan. Allama wada'a alamah na jih. Geupeuduek tanda. Di lheueh kuburan mungken hana siap, nah. Hai kubu barô kan lam perjalanan woe dari peperangan Azerbaijan. Azerbaijan, woe dari Azerbaijan, peperangan jih inan sakét Uwais meuninggai. Sehingga watèe geunak seumiyueb urôk ka lheueh teukueh, watèe geunak seumanoe ie ka teupeuduek-peuduek inan tinggai plè sagai, hanut-hanut ka na inan. Mungken hana umpat mita batèe, batèe jirat lah jatoh bak lawah meunyoe istilah tanyoe Aceh untuk peutanda kuburan. Geuwoe lé ureueng nyan woe gampông, geukheun sampoe keudroe-droe geuh. Nyan singoh tariwang lom, taboh tanda kuburan. Faraja'na, fa idzan la qabra wala asra. Maka singoh uroe, nyang pane singoh laju, kalau lusa-lusa lé hék, piôh hék lé kan. Ha, faraja'na, maka kamoe kembali, maka ketika itu tidak ada kubur itu diperdapatkan dan tidak ada bekasan. Hana bekasan sapeue teumpat nyan. Hari tanoh. Nyan dum geubi khumul lé Allah lam keuhidupan Uwais sampoe lheueh meuninggai. Sampoe lheueh meuninggai khumul nyan sampoe uroe nyoe hana jiteupat pat kubu. Qultu, lôn kheun, kheun Teungku Ibnu Abbad, wal hikayatu wal asar fi madhil khumul wa dzammil ishtihar aksar min ayyatiya alaiha inhisar. Bermula cerita-cerita dan haba-haba sahabat pada geupuji sifat khumul dan geucela ketenaran atau popularitas lebih banyak daripada bahwa datang di ateuehnya cerita oleh hitungan atau oleh hasar. Jadi ubé na tapeugah padum boh, tapeugah limong boh, tapi cerita tentang geupujoe sifeuet khumul leubeh le nibak limong nyan. Padum boh, tapeugah 10 boh, tapi cerita tentang geupujoe nyan mantong leubeh le dari 10 nyan. Nyang kinayah kepada le that-that. Wa qad aurada katsiran minha al-a'immah al-musannifun fi hadzal ilmi, dan sungguh geupeudatang akan kebanyakan nibak cerita-cerita nyan oleh para pemimpin-pemimpin, a'immah-a'immah al-musannifun yang mereka itu ada mengarang kitab dalam ini ilmu tasawuf, fal yutali' dzalikal murid, maka hendak dimutalaah akan demikian kitab nyan oleh ureuëng yang iradah kembali kepada jalan Allah. Mustamiddan, lagi yang meminta bantuan dari Allah Taala akan sebaik-baik taufik, wa ta'yid, dan beugeupeukuat, peukuat dalam ajaran tasawuf. Wa ta'bir muallif rahimahullah, dan bermula ta'bir muallif Ibnu Athaillah, semoga geubri rahmat Allah Taala, di sini dengan lafai dafni dan dengan lafai ardi dan dengan lafai nabat dan dengan lafai nitat, mim malhil isti'arah, itu daripada kebagusan isti'arah. Nyan makna tanom lam tanoh, kon taklop lam tanoh, kan? Nyan geutanom ilikot na apa bak idfin nan. Idfin wujudaka fi ardil khumul. Makna jih, khumul yaitu tanpa ketenaran atau tanpa popularitas, geuserupakan ngon tanoh. Makna tanom wujud lam tanoh, bék taraih potensi-potensi yang membuat geutanyoe masyhur. Jadi makna ardil khumul, khumul yang sama lagée ardi. Artinya idafah musyabbah bih bagi musyabbah. Artinya peugah lam kalimat teungku nyang ka terjadi majaz tu, kon geutanom droe tubé buet. Jadi hikmah yang dapat taambil daripada cerita Uwais Al-Qarni nyoe, antara lain berarti nyan dum agung di sisi Allah ureuëng yang berbakti kepada ureuëng syik. Karena martabat aulia nyan sangat sulit untuk taperdapatkan, kon mudah-mudah. Neukalon peungorbanan Uwais, geugendong mak geuh dari Yaman u Makkah dengan menempuh perjalanan ratusan kilometer. 600 kilo mantong jarak Banda Aceh Medan. Jarak Banda Aceh Medan mantong tagendong ureuëng hai, mai Samalanga hai tagendong ureuëng. Tapi nyan dum tekad seorang Uwais berbakti kepada ureuëng syik, sehingga geupeugét latihan ngon nyan, watée nyan mungkin gohlom na gym, gohlom na tempat-tempat latihan otot, akhé geubloe aneuk leumo, aneuk leumo geubloe, geupeuék-peuék aneuk leumo u cot teubiet. Peuék leumo ateueh cot gunong, geubeutôi lé, geuba aneuk leumo lam jarak nyang jiôh. Jadi karena aneuk leumo nyan ho siuroe meutamah rayeuk, hana teurasa. Lagée ureuëng syik geugendong aneuk watée lheueh peulahé, na watée lahé aneuk 3 kilo. Na geugendong ho siuroe ka meutamah jua-jua soe sampai ka 10 kilo. Sampai ka 15 kilo, hana teurasa karena dari ubeut geugendong. Jadi Uwais untuk latihan sanggob untuk geugendong mak, aneuk leumo nyang mantong ubeut geugendong-gendong sampai teurasa selama 8 buleuen, dalam saboh riwayat peugah. 8 buleuen ka rayeuk leumo. 8 buleuen padum kilo ka soe leumo. Jadi hana teurasa. Baru teujawab bak ureuëng dudoe, oh, rupa jih latihan untuk ék gendong mak. Watée awai kheun ureuëng pungo awak nyan. Na seuôt teupeu pih. Ai peugah Uwais ka pungo, Uwais ka pungo. Ai kalon gendong aneuk leumo. Ka hana igoe tak gendong aneuk leumo. Gendong aneuk leumo, igoe geumé. Padahai latihan nyan untuk kesanggupan gendong mak. Berarti begitu mulianya balasan Allah Taala keu ureuëng yang berbakti kepada orang tua. Kemudian, hikmah yang kedua dapat kita petik, tawaduknya Sayyidina Umar. Ini membuktikan meminta doa dan bertabaruk tidak mesti kepada orang yang mempunyai pangkat atau kebesaran. Sidroe khalifah yang punya jabatan dan ureuëng rayeuk geulakée doa dan tabaruk bak ureuëng hina lam pandangan masyarakat. Di tabaruk nyoe hana meucéh bak ureuëng nyang na jabatan, hana meucéh bak abu nyang na dayah keudeh talakée tabaruk, talakée doa. Nyoe na teungku-teungku ureuëng saleh-saleh gampông nyang hana geuseumeubeuet, taanggap sepele, hanjeuet. Jadi kadang-kadang tak kan ureuëng nyang hana geuseumeubeuet, nyang gobnyan ureuëng biasa-biasa lam pandangan mata tanyoe, kadang-kadang bak gobnyan doa makbul. Ha, jadi talakée doa keampunan tanyoe, talakée tabaruk hana meucéh bak ureuëng nyang na jabatan. Bukti jih Khalifah Umar geulakée doa bak Uwais Karni. Nah, hikmah nyang keulhèe, tawaduknya Sayyidina Umar. Lahé gobnyan sidroe khalifah, tapi mau mencari-cari seorang Uwais sampai dari Madinah geubeurangkat u Makkah, geujak preh lam kafilah haji. Di Makkah hana meurumpok, meurumpok di Madinah. Oh, meurumpok di Mina, di musim haji. Nyan antara lain hikmah nyang bisa tapetik dari cerita Uwais Karni. Wallahu a'lam.